Beats, Ramayana Record Production. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segala puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmatnya. Pada kesempatan pagi hari ini, kita dapat bersua dan juga bersilaturahim di kawasan Dusun Kalompang, Desa Kolpong, Kecamatan Batang-Batang dan sekitarnya. Ketika Sang Dewi Malam tak kuasa menampakkan jati dirinya, dengan perkasa Sang Surya merangkak naik dengan sisa-sisa tenaganya sebagai tanda keagungan dari Yang Maha Kuasa. Dari situlah alunan Kidung Rindu menggelegar dengan syahdu. Terimalah satu persembahan perdana dari kami. Merupakan tembang Senandung Cinta. Salam bukaan. Bukaan, bukaan, bukaan. Ucapan salam jumpa dan jumpa bersama kami, Majelis Pemuda Bersalawat Al-Asr, salah satu organisasi bergengsi di bawah naungan Yang Mulia Mas Kades Haji Muhammad Harno yang hadir dari Pelataran Agung. Lintas Pantura, Desa Batu Putih Daya, Kecamatan Batu Putih, masih berkarya dan bercitra di kawasan Sumenep, Madura, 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 Madura. Ucapan beribu-ribu terima kasih kami haturkan untuk sahibul hajat tuan rumah atas kepercayaannya, sehingga suatu kehormatan bagi kami pada kesempatan saat ini dapat mengiringi acara pesta pernikahan dan juga tasyakuran Khatmil Quran Mas Faikotul Mutmainnah. Mbak Faikotul Mutmainnah bersama Mas Muhammad Rusuli. Mbak Faikotul Mutmainnah, putri tercinta dari Yang Mulia Bapak Ismat Arjoso bersama Ibu Renawati. Mas Muhammad Rusuli, putra dari Yang Mulia Bapak Zaini dan juga Ibu Susmiyati. Ucapan salam takzim, salam hormat untuk Yang Mulia Bapak Nuruddin, Ibu Satriani, Bapak Dinda, Ibu Jua, Bapak Muhyum, Ibu Junaiba, Bapak Madani, Ibu Nafia, Bapak Zakaria, Ibu Ngati, Bapak Sugiono, Ibu Nurma, Bapak Muhammad Saleh, S.Pd., Ibu Nuryani. Ucapan salam cuma berbangkil yang kaator untuk ajunan sè molja, Bapak Haji Sudiro, Ibu Haji Asteria, selaku Kades Kolpung Kecamatan Batang-Batang. Dan juga salam takzim, salam hormat, ambil di lorong yang mulia, Bapak Nur Ihsan, dan juga Ibu Kutsia, ambil nakir, Bapak Sahari, Ibu Ena. Kaator ucapan salam cuma berbangkil untuk sè molja Bapak Adi, Ibu Rina, Bapak Kalung, Ibu Rahmadi, Bapak Saduki, Ibu Sami, Bapak Abdul Rahim, Ibu Tola Ina. Kaator juga ucapan salam cuma berbangkil untuk sè molja Bapak Sujipto, Ibu Asroni, Bapak Amsuki, Ibu Nadia, Bapak Hasim, Ibu Naisa. Kaator juga selamat bertugas untuk perlengkapan acara pada kesempatan saat ini. Cak Atus, Cak Hosnan Abel. Mbak Nur Faizi. Alu Belian As'adi. Abdul Basit Suraju. Jalib Tani Gelen Rianto, Mahmud Angan Seribu, Bapak Hasim, Cak Maman, Cak Iqbal Fauzan Atik, Sudiro Jurla, Asro Kotok, Capang Atna, Bapak Rini, Pahat, Dapik, Sai, Pak Kipli, Atmuni Apri, Bapak Mat Amis. Kaator Korlambras sè molja Bapak Dewi, Mama Dewi, Bapak Musanan, Ibu Romla, Bapak Ahmadi, Ibu Ikram, telepon, Mami Jihan. Tentunya acara pada kesempatan saat ini semerbak harum berjejeran bunga bagai taman surgawi lewat persembahan Istana Pelaminan Agung Madura Indah yang hadir di kawasan Desa Kolpung, Kecamatan Batang-Batang, di bawah pimpinan Nyonya Haja Eni dan juga pengembalian acara live streaming bersama Ramayana Record Production. Yang hadir dari kawasan Desa Batu Tilang, Kecamatan Batu Putih, di bawah pimpinan Yang Mulia Mas Sugio Rolis. Kami ucapkan selamat bertugas untuk kameramen handal Ramayana TV Media, Mas Yayan, Mas Ibul, Mas Rohman. Lentang menggelegar di luar sana merupakan persembahan audio album dari Professional Sound System Permata, Mata, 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 Mata. Permata Audio di bawah pimpinan Yang Mulia Bapak Kades Asnawi yang hadir di kawasan Desa Air Kecamatan Batu Putih bersama sang joni handal legend Kabupaten Sumenep Bulu Madura, Jawa Timur, ada Mas Wanto Samudra, Muda, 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 Muda. Untuk itu, terimalah persembahan-persembahan dari kami lewat tembang-tembang Al-Madhur, kreasi-kreasi Al-Madhur modern. Alihkan pandangan Anda kepada kami. Tentunya lewat persembahan abik, lewat Senandung Dandadan Islami bersama kami Majelis Pemuda Bersatu langsung. Untuk para seniman dan budayawan, kami haturkan salam jumpa kembali bersama kami dan ucapan terimalah satu persembahan tembang perdana, dendang-dendang selawat beriringan dada Islami akan berkumandang di hadapan Anda semuanya. Tentunya lewat satu persembahan dalam satu tajuk, Senandung Karya. Karya, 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 karya. Oke, baik, satu persembahan telah berlalu, satu tembang salam pembukaan bersama kami Majelis Pemuda Bersatu langsung. Tentunya salah satu majelis di bawah naungan Yang Mulia Mas Kades Haji Muhammad Hardu yang hadir dari pelataran Agung Lintas Pantura Desa Batu Putih Daya, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep. Sekedar pemberitahuan, sadhâjâ tan-tarètan muslimat otabâpon binè'an sè ampon kabuwân tugas è Sobul Hajah sè ampon kasebbhut è bâjâ malem sè bâri'ânna, awo bâlâ. Sè ghi' bâdâ neng è lowar tempat èngghâla maso' ka halaman Sohibul Hajah, kabâna terop, karna ka'dinto ampon bâdâ pelatih sè rabuèpon dâri Sorbhâjâ. Laju ngadudu bu apel, ya. Sakalèyan aghi' sadhâjâ tan-tarètan sè ampon kabuwân tugas dâri Sohibul Hajah tuan rumah, sè ampon kasebbhut malemma untuk ngambek bhisan lagi. Èso'ona kaangghuy marapat ka bâna terop mator sakalangkong. Sadhâjâ tan-tarètan para rabu sepuh anom sè sami-sami molja tor jhughân parjhughâ. Asyukur alhamdulillah bhâdhân kaulâ sasarengan dapat kepercayaan dâri Sohibul Hajah tuan rumah kaangghuy ngèrèngè bâdâna pesta pernikahan atau tasyakuran walimatul urus tor jhughân hotmil Quran dâri Mbak Faikotul Mutmainah. Sè kadhimma pènotrè sè parjhughâ dâri sè molja Bapak Ismam Arjuso bersama Ibu Renawati. Asareng Mas Muhammad Rosudi, mènangka pènotan dâri sè molja Bapak Zaini, tor jhughân Ibu Susmiyati. Samoghâ ana' sè kaduwâ èdhâddhiyâghi kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah, ghâmbhâ'-ghâmbhâng rajhekkèna jhejjhâr lomanjhâr kaodi'ânna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kator jhughân ngocappaghi salam ta'zim, salam untuk seluruh masyarakat Dusun Kalembang, Desa Kolpo, Kecamatan Batang-Batang. Kami haturkan terima kasih juga kebersamaan untuk seluruh keluarga besar dari sohibul hajat tuan rumah. Ataupun ngocappaghi salam hormat untuk panonggul Magersari Desa Kolpo, sè molja Bapak Kades Sudiro, jhughân Ibu Hajah Asduria. Salam ta'zim, salam hormat juga untuk sè molja Bapak Nuruddin, Ibu Sanbiani, Bapak Jina, Ibu Jua, Bapak Muhrium, jhughân Ibu Junaiba, Bapak Madani, Ibu Nafia, ta' katinggalan sè molja Bapak Zakaria, Ibu Hali, Bapak Sugiono, Ibu Nurma, Bapak Muhammad Saleh, S.Pd.I., Ibu Nuryadi. Salam ta'zim, salam hormat juga untuk Bapak Apel Dâjâ Lorong, sè molja Bapak Nur Ihsan jhughân Ibu Kutsia. Ya. Ka'dinto Ibu Kutsia ampon aparèng. Ya, cè' ngèr-ngèr. Kator jhughân di Ibu Rina, Bapak Kalum, Ibu Rahmani, Bapak Saduki, Ibu Sami, Bapak Abdurrahim, Ibu Tola Iman, jhughân Bapak Sugipto, Ibu Masroni, Bapak Amsuki, Ibu Nadia, Bapak Asim, Ibu Naisa. Apa Bu Apel ma' berri' buku rè? Anèka seputu Bu Apel. Pemberitahuan. Jeng, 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 jeng. Semoga dan semoga acara pada kesempatan saat ini berjalan dengan lancar tanpa rintangan apapun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ucapan terima kasih kami aturkan untuk teman-teman dari Permata Pro Audio, salah satu sound system hadir dari kawasan Aek Merak, Kecamatan Batu Putih, di bawah pimpinan Yang Mulia Mas Gadis Asnawi, di bawah kendali sang joki Mas Wanto Samudra. Lama tidak jumpa untuk Mas Wanto, selamat bergabung kembali bersama kami, ya. Kalau kemarin cuma lewat WA saja, sekarang kita bertatap muka, ya. Alhamdulillah, sehat selalu untuk Mas Wanto Samudra dan juga sukses selalu ke depannya. Tentunya juga terima kasih untuk teman-teman Ramayana TV Media. Ada Big Boss andalnya turun tangan, Mas Sudi Rolis. Kami ucapkan selamat bergabung. Juga beliau selaku MC dan juga gelandang, ya. Sudah Wirat, ya. Selamat bergabung untuk Mas Sudah Wirat bersama kami. Dan juga selamat bertugas untuk Mas Yayan, Mas Ipul, dan juga Mas Rohman selaku kameramen Ramayana TV Media. Dan juga tidak lupa kami ucapkan terima kasih kebersamaannya untuk teman-teman dari Madura Indah Istana Pelaminan Agung. Baik, satu persembahan tembang perdana akan hadir untuk Anda. Satu Al-Maduri Klasik tembang hangat bersama kami, Majelis Pemuda Persatuan Lakso, dan juga Permata Audio Ramayana TV Media. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Baik, para hadirin yang berbahagia, mitra muda, mitra sholawat Nabi tercinta, kita sholawatan bareng-bareng, kita bersandung bareng-bareng. Tentunya bersama kami Majelis Pemuda Persatuan Lakso, masih dalam satu prinsip kami, dengan sholawat kita berkarya, dengan Al-Maduri kita dendangkan dakwah. ناجاك قلبي خاشعا ولساني. Insyaallah, insyaallah. ناجاك قلبي خاشعا ولساني. يا عليما بالسر والإعلان. يا من حفظت محمدا وحبيبه. يا من حفظت محمدا وحبيبه في الغار يا ذا المن والإحسان. إن شاء الله، إن شاء الله. فرج كروب المسلمين. فرج كروب المسلمين جميعهم. يا رب، يا رب، واحفظ علينا نعمة الإيمان. يا عليما بالسر والإعلان، يا من حفظت محمدا. وحبيبه في الغار يا ذا المن والإحسان. إن شاء الله، إن شاء الله. فرج كروب المسلمين جميعهم يا رب. يا رب، يا رب، واحفظ علينا نعمة الإيمان. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. تعال بكايا ونوح يا حمام، وخذ عن سجوني دروس الكرام. تعلم بكايا ونوح يا حمام، سكرت بقبر الهوى والغرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. دعوني، دعوني أناجي حبيبي ولا تعذلوني فعذلي الحرام. هو أحمد ومحمد في هديه نتعبد، يا ربي صل عليه ما الطير ناح وغرد. هو أحمد ومحمد في هديه نتعبد، يا ربي صل عليه ما الطير ناح. خيرنا أولا وأحمد ومحمد في أجله أتى. يا ربي صل عليه، بل خيرنا أولا وهو النبي الهاشمي. ونحن فيه نفاخر. قلبي محمد. من لم يصل عليه فهو البخيل الخاسر، فهو البخيل الخاسر. هو أحمد ومحمد في حسبه نتعبد. يا ربي صل عليه، من خيرنا أولا هو أحمد ومحمد في هديه نتعبد. يا ربي صل عليه، من خيرنا أولا. Ana' lanang nandur jhâghung, cèlè' ngajhi, cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong agung. Ana' lanang nandur jhâghung, cèlè' ngajhi, cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong aji. Cèlè' ngajhi, cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong aji. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعد. والآل والأصحاب من قد وعد. Oh, beccè'-beccè' kadhidhik, ana' wadon resik-resik, cèlè' ngajhi, po', cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong aji. Beccè'-beccè' kadhidhik, ana' wadon resik-resik, cèlè' ngajhi, cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong aji. Cèlè' ngajhi, cèlè' ngajhi, besok gede dadi wong aji. صل وسلم دائما على أحمد. صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وعد. والآل والأصحاب من قد وعد. والآل والأصحاب. من قد وعد. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ahlan wa sahlan, selamat datang kami aturkan untuk yang mulia Ustaz Rahmat selaku vokalis dan juga Bung MC dari Majelis Nabawiyah Gung Muna. Kami aturkan selamat bergabung bersama kami langsung dan juga mungkin bisa bergabung bersama kami pada kesempatan saat ini. Apa sih kodok-kodok, Rahman, ya? Si ngancem, heeh. Madhurâ to, bela. Sadhâjâ tan-tarètan sè ampon kasebbhut sè ghellâ' ka'dinto, kaangghuy siap-siap karena Keluarga besar Bisan, menurut informasi, ampon dâ' tèmor è Labâng Dua nojjhu Pasar Kalompang. Bâgiyân iyâ teppa', jârèya. Sadhâjâ tan-tarètan èngghâlâ siap-siap. Oh, siap. Oke. Tako' bâdâ les sè korang tebbel, tambahin lo. Lipen, lipen. Ka'dinto keluarga besar Bisan ampon dâ' tèmor è kawasan Labâng Dua. Ngghi. Maaf, Mas Yayan, Mas Yayan nanya vokal Al-Aqsa yang satunya nggak bisa ikut, ya. Ada halangan. Ada halangan. Adela. Iya. Iya. Ma' kok sè urus ka akar-akar, ra, wè', Nayan. Kator ngocappaghi mator sakalangkong sadhâjâ para rabu, sadhâjâ keluarga besar sè bâlâjâ tuan rumah, dari sè molja Bapak Ismam Marjoso, jhughân Ibu Rinawati. Untuk yang mulia Ustaz Rahman dari Nabawi Agung Muna selaku tim lapangan, ya. Nanti kalau keluarga besar Bisan sudah ada di depan, dimohon informasinya, ya. Oke, tentunya masih bersama teman-teman dari Permata Pro Audio dan juga Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Kan sampura. Asudiolis, lah kalau pae. Duh, sudah wirat ya. Kator jhughân sadhâjâ keluarga besar, bagian perlengkapan, jhughânan bagian dapur, bagian beras, ngghi selamat bertugas. Atau jhughân untuk Cak Adus saosnan, ngapel, hi. Bagian disebut kabbhi, marèna. Hi. Untuk itu, satu persembahan kali ini akan hadir kembali. Tentunya masih bersama Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Dan juga bersama Permata Audio, satu tembang. Payung Hitam bersama hadirnya Ustaz A. Rahman Nesagi. Kembali untuk Anda, sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Oh, si Ritma Berita Rahman. Satu tembang Payung Hitam bersama kami. Bersama Permata Pro Audio. Ghârâng rassana dâ' salèrana. Ngemmisa barokah. Dâ' ka Nabina. Sallu ala Nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi' asy-syani wa darajati. Al-Fatihah, Rabbal alamin. Ya Uhailal Jud, ya Uhailal Jud, ya Uhailal Jud. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi' asy-syani wa darajati. Hassani wa Taraji. Anta Tayaji Rabbal Alamin. Ya Umailal Jum, ya Umailal Jum, wal Karami. Ajunan Nabi Muhammad, emma ongghu dâ' ka ommat, ngarep ongghu syafaat dhunnya bân akhèrat. Ramayana, yana, yana. Kasta rassana abdhina serrèng lompa parantara, moghâ abâ' èkapolonga, pangghi è sowarghâna, mangghi dhusa lèrana, abâ' nyo'ona. Shalawat sareng salam moghâ kaatoran ajunan Nabi Muhammad sè sanget samporna. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rabbi Hassani wa Taraji. Anta Tayaji Rabbal Alamin. Ya Umailal Jum, ya Umailal Jum, wal Karami. Ajunan Nabi Muhammad, emma ongghu dâ' ka ommat, ngarep ongghu syafaat dhunnya bân akhèrat. Madura Indah Dekorasi. Yo asik, yo las. Kasta rassana abdhina serrèng lompa parantara, moghâ abâ' èkapolonga, pangghi è sowarghâna, mangghi dhusa lèrana, abâ' nyo'ona. Shalawat sareng salam moghâ kaatoran ajunan Nabi Muhammad sè sanget samporna. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rabbi Hassani wa Taraji. Anta Tayaji Rabbal Alamin. Ya Umailal Jum, ya Umailal Jum, wal Karami. Shalawat sareng salam moghâ kaatoran ajunan Nabi Muhammad. Sè sanget samporna. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Pemberitahuan sadhâjâ tan-tarètan sè bâgiyân lakè'an dhâri malem mara kaangghuy siap-siap tempatèpon è bârâ'na labâng mèsem. Sadhâjâ tarètan èso'ona kaangghuy ragep kompak untuk siap-siap tempatèpon è bârâ'na labâng mèsem, karena keluarga besar bhisan ampon tondhuk dhâri bârâ'. ka'dinto. Mator sakalangkong. Kator selamat datang juga untuk Yang Mulia senior saya, Yang Mulia Al Ustadz Zaidi, selaku Master of Ceremony pada kesempatan saat ini. Ucapan selamat bergabung kembali bersama kami, Majelis Pemuda Persada Lakso. Pemberitahuan kembali, bâdâ cengkalan lagghi'ân. Sadhâjâ tan-tarètan bâgiyân lagghi'ân sè kasebbhut bâri'ânna malemma, kaangghuy sadhâjâna akompol neng è bârâ'na sakètèng. Sakèng aghi', sadhâjâ tan-tarètan lagghi'ân sè ampon kabâbuwân tugas dâri sohibul hajat tuan rumah sè ampon kasebbhut bâri'ânna otabâèpon malemma, kaangghuy èso'ona akompol neng è bârâ'na labâng mèsem secepatnya dalam hitungan satu. Ucapaken ahlan wa sahlan bikum, malam sina junjungan sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Khairul Anam selaku pengasuh Pondok Pesantren Karanggiri. Songkem abhâkta bhâdhân kaulâ sasarengan Majelis Pemuda Persada Lakso. Apa ibu lere? Sadhâjâ Prabu Sepo Adung sè sami-sami molja tor jhughân parjhughâ. Kalabân tandhungèpon sadhâjâ rombongan keluarga besar pisan. Dhâri sè molja Bapak Saidi asareng Ibu Susmiati. Tandhung rabu neng ing singgasana, keluarga besar sebelah hajah tuan rumah, Bapak Isman Arjoso, Ibu Rinawati. Nyo'on èdhi bhâdhân kaulâ sasarengan. Panèka ator iringan musik Kraton Sumenep Madhurâ. Ahlan wa sahlan sadhâjâ rombongan pisan. Selamat datang sadhâjâ rombongan bârâ karabhâ pisan. Sèngghâna tèra' mata arè sinar junaran. Ngembhângaghi kabhungaan kajumambaran sè ta' kalabân. Dhâri sohibul hajat tuan rumah sè molja, Bapak Isman Arjoso, Ibu Rinawati. Sè ka'dimma. Kalabân tandhung rabu sadhâjâ pisan. Bhunga atè. Jembhâr atè. Sadhâjâ keluarga besar sohibul hajah tuan rumah, tor jhughân sadhâjâ maghâr sarè. Sadhâjâ parabu. Sampon napa bâgiyân è bâjâ sèyang arè mangkèn ka'dinto. Ampon kaoladhân. Patut kèra bhâdhân kaulâ sareng bhâdhân ajunan sadhâjâ. Asokkor, alhamdulillah. Sadhâjâ rombongan keluarga besar bisa ampon todhuk rabu kalabân salamet tor jhughân bhâjrâ. Pesahan sadhâjâ rombongan bhisan. Ngèrèng panglerres, ngèrèng panglerres bhisan. Kator jhughân dâ' mantan lakè' sè ghântheng parjhughâ. Ana' sè nyandhâng asma Muhammad Rasuli. Mènangka pènoter sè molja Bapa' Sènga asareng Ibu Suspiati. Bunga Gumbira. Ana' Faiqatul Mutmainnah. Mènangka pènotrè, kabhunga'an dhâri sè molja Bapa' Isman Arjoso, Ibu Rinawati. Sè ka'dimma èbâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto. Ampon areng-sareng nyambhungghi talè pangèsto. Prabu Sepo Anom sè sami-sami molja tor jhughân parjhughâ. Ngèrèng sami-sami oladhi. Pamaso'an bâri' ghibâ. Di keluarga besar bhisan. Sè ka'dimma tondhuk rabuèpon sadhâjâ rombongan bhisan. Dhâri Paddhâsan Bulâ'ân, Kacamadhân Bâto Potè. Tong pandu'an. Dâri sadhâjâ bângaseppo sè bâdâ è tempat ka'dinto. Samoghâ Faiqatul Mutmainnah asareng Muhammad Rasuli. Èdhâddhi ghiyâ keluarga sè ontong. Bhâjrâ terro jhughân samporna. Saèngghâna bisa ajhâlânè rumah tangga sè sakinah mawaddah warahmah. Ghâmpang-ghâmpang rejhekkèna. Jhujhur lomajhâr kaodi'ânna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ampon sadhâjâ kaulâ, sadhâjâ keluarga besar pisan dari Srimulya, Bapak Ismam Arjoso, Ibu Rinawati. Atorraghi selamat datang kator dâ' sadhâjâ keluarga besar pisan dari Srimulya, Bapak Zaidi, Ibu Susmiati. Sandal Egon dari Pati Sambulan, Kecamatan Katubuan. Aduh, udah. Pandu Abu Jarrah juga Pandu Abu Mustajab. Dâ' ana' Faiqatul Mutmainnah. Muhammad Rasuli. Malar moghâ malar mandhâr. Dhâggi' keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, amin, amin, ya rabbal alamin. Satu jemper bersama Adun sè sami-sami mulja terjungan parjungan. Kalabân ampon kalestarian satrima. Mènangka nuju diangkat lampa saterrossèpon. Dhâri tondhukèpon sadhâjâ keluarga besar bhisan dâ' Sohibul Hajat tuan rumah Bapak Ismam Arjuso, Ibu Ridawati. Ucapaghi mator bânnya'-bânnya' sakalangkong. Untuk keluarga besar bhisan Bapak Saidi, Ibu Susmiati sèrabhâ'èpon dhâri Bulâ'ân Kecamatan Batu Potè. Pramila dhâri ka'dinto kaangghuy musik iringan Keraton Songennep Madhurâ. Bhâdhân kaulâ nyo'on èdhi kaangghuy pamit dhâri padâ ajunan sadhâjâ. Kembali ucapan ahlan wa sahlan, selamat datang untuk sadhâjâ rombongan keluarga besar Pisan sè rabuèpon dâri Patisan Bula'an, Kecamatan Battambole. Dâri sè molja Bapak Zaini asareng Ibu Susmiati. Ngucapaghi selamat datang di keluarga besar Sohibul Hajah, Bapak Ismam Arjoso asareng Ibu Rinawati. Sè ka'dimma, èpajhâlâgâ orèng mangkèn ka'dinto, ampon aghin-maghin areng-sareng nyambhungghi tali pangèsto. Mènangka aropaghi tarèka pesta pernikahan tasyakuran walimatul urs dâri ana' Faiqatul Mutmainnah. Mènangka pènotor dâri sè molja Bapak Ismam Arjoso Ibu Rinawati. Kator bersama Muhammad Rasuli, mènangka pottra kabhungaan dâri sè molja Bapak Zaidi asareng Ibu Susmiati. Ngucapaghi selamat bergabung sadhâjâ ajunan, sadhâjâ rombongan keluarga besar Pisan. Tantopon bersama kami Majelis Pemuda Bersama Lakso. Kerja bareng bersama Permata Pro Audio, asareng Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Tantopon bersama Istana Pelaminan Agung Madura Indah. Ngucapaghi salam takzim, salam hormat, ahlan wa sahlan bidrikum. Yang Mulia Nyai Hajah Agina Usmudi, jhughân salam takzim, salamet kator ajunan sè molja Al-Mukarram Kiai Zainul Alim, ajunan sè molja Kiai Nurul Khatib. Selaku keluarga besar Majelis Keluarga Pondok Pesantren Akidah Usmudi Terate Kabupaten Sumenep. Baik, kembali bersama kami kita bersandung. Oke. Ada instruksi dari panitia. Panitia melambaikan tangan satu kali. Nyo'on idin sadhâjâ ajunan, sadhâjâ bhâlâ tan-tarètan. Sabellungngaèpon bhâdhân kaulâ mator cangkolang dâ' sadhâjâ ajunan. Otamaèpon dâ' sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ para kiyai. Karna kalongghuwân bhâdhân kaulâ lebbi langkong dâri kalongghuwân ajunan sadhâjâ. Nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan bhâdhân kaulâ sasarengan. Atas informasi dâri panitia acara, nyo'on dhâddhi acara è bâjâ lagghu arè mangkèn ka'dinto bhâdhi èkabidhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala alaihi salatu wassalam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Al-hadis au kama qal, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, ajunan sadhâjâ alim, ajunan sadhâjâ olama, sè kasohor andhâp asor alos tèngka ghulina, tanto patot kapèyarsa sadhâjâ dhâdhâbunna, sè karamat, sè kapojhâ ommat, Sè bâdân kaulâ ta'dhimi tor jhughân bâdân kaulâ to'adhi. Salam songkem sembhâ ta'dhim. Mongghu dâ' salèra'èpon sè molja Kiai Haji Khairul Anam, pangasuh Pondok Pesantren Darul Hikmah, Karanggiri, Bâto Potè Kènè', Kacamadhân Bâto Potè, Pakottan Songennep. Ajunan sè molja Kiai Haji Zainul Alim, pangasuh Pondok Pesantren Akidah Usmuni, Terate, Pandian, Pakottan Songennep. Ajunan sè molja Kiai Ma'mun Hidayat, ajunan sè molja Kiai Haji Fawaid, ajunan sè molja Kiai Rawi, ajunan sè molja Kiai Mahrus Miftah, ajunan sè molja Bapak Pusa'at, ajunan sè molja Al Ustadz Zaidi, tor jhughânan sadhâjâ para masyayikh, ajunan sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ustad, sè ta' kaonang abdhina nyebbhut asma agung ajunan tong-kasèttongnga. Anangèng ta' ngorangè rasa pangormat tor ta'dhim dhâri bâdân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ sè bângèt bâdân kaulâ amolja'aghi tor bângèt bâdân kaulâ ta'dhimi. Salam jhumambhâr pangghâliyân kaator dâ' sè molja Sohibul Hajah tuan rumah, Bapak Ismam Arjoso, jhughânan Ibu Rinawati, jhughânan salam jhumambhâr pangghâliyân kaator dâ' sadhâjâ tondhun bhâlâ karabhâ bhisan sè rabuèpon dhâri Bullâ'ân Bâto Potè, mènangka keluarga besar Bapak Saini, Ibu Susmiati, sè sadhâjâna bângèt bâdân kaulâ amolja'aghi. Kaator jhughân salam songkem mongghu dâ' sadhâjâ panonggul rabâsan panabân ponjul dhisa Kolpo, Kacamadhân Batang-Batang, kong-langkong salèra'èpon sè molja Mastowan Lora Kalèbun Haji Sudiro, sareng sadhâjâ tondhun bhâlâ karabhâ pamertè maghârsarè'èpon sè ampon kalonta sarmo adil tor bijaksana è dhâlem nata parnatan pamarènta'an dhisaèpon. Salam jhumambhâr pangghâliyân jhughân kaator dâ' sadhâjâ tan-tarètan rekan kerja Permata Pro Audio, Ramayana Video Shooting, Madura Indah Dekorasi, tor jhughânan sadhâjâ tan-tarètan Majelis Pemuda Bersolawat Al-Aqsa sè sadhâjâna bângèt bâdân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sadhâjâ, parabu seppo sè kaulâ dhân samè molja, jhughân anom sè kaulâ dhân samè parjhughâ. È dhâlem bâdâèpon papangghiyân è bâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto, rassa ta' mangghi okara sè langkong parjhughâ sè bâdhi èsonglèr tor ècandhi' kaangghuy nadhâi ghâmpè' bhungana atè. Lerres è bâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto, asareng bhinareng tomèta karsaèpon Ghustè Allah Sè Maha Agung, kalabân talaffud Alhamdulillahirabbil alamin. Amojhi sokkor bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, salaghi tettep kaghânjhâr bârâs salamet, tekka hajhât èparèng rahmat sareng inaèpon, mèla kantos bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa tapangghi salèra ngèstowaghi dhâbu jhughân alongghu è dhâlem dhikanan agung Sohibul Hajah tuan rumah, èngghi ka'dinto Walimatul Urs Ananda Faiqatul Mutmainnah, jhughânan Ananda Muhammad Rasuli, mènangka pottra-pottrè kabhunga'an dhâri sè molja Bapak Ismam Arjoso, Ibu Rinawati, Bapak Saini, Ibu Susmiati. Malar moghâ tor malar mandhâr tarèka sè bâdhi kalampa è kasempadhân bâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto, asarengnga kalabân hidayaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sacapcap aèng kobhugghân tanto ta' songsot saghârâ kaasrèyan, sarèyang amastowan bungso atarètan. Pramèla dhâri ka'dinto, ngèrèng bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kaangghuy sami-sami makècèng atè, majhennèng pèkkèran, kaangghuy ngatorraghi shalawat jhughân salam mongghu ajunan mastèkana alam, Ghustè sè langkong nyalam èngghi ka'dinto, Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ dhâri jhurang kazaliman nojjhu dâ' tèra'na èlmo pangaonèngan èngghi ka'dinto kalabân bâdâna dinul Islam wal iman. Ajunan sadhâjâ rabu seppo anom samè molja tor samè parjhughâ. Lir gumilir è jhâlujhur lajhâr komalancang tor kalèlang. Abdhina nyabis mator cangkolang dâ' sadhâjâ para ajunan. Nyo'on èdhi, bhâdhân kaulâ kabubuwân tugas kaangghuy mertè pan-saponapan lampa sè bhâdhi kaator. Lampa sè kabidhân èngghi ka'dinto pembukaan. Lampa sè kapèng duwâ' akdun nikah. Lampa sè kapèng tello' pandu'a barokah. Lampa sè kapèng empa' shalawat qiyam. Jhughân lampa sè kapèng lèma' serah terima. Ajunan sadhâjâ rabu seppo anom samè molja tor samè parjhughâ, ngèrèng nojjhu dâ' tarèka sè sapèsan, aropa'aghi angkat lampa sè kapèng sèttong, èngghi ka'dinto bhiddhâng peddhis mènorot bhângsalan Madhurâ sè tegghessèpon poka'a sè ngaghungè artè bukka', pramila dhâri ka'dinto ngèrèng lalampan ka'dinto bukka' sareng pamaosan Suratul Fatihah sè bhâdhi èseppowè sareng ghuru bhâdhân kaulâ sè molja Kyai Haji Hoirul Anam Pengasuh Pondok Pesantren Darul Hikmah, Karanggiri, Botopote Kènè', Pakotthan Songennep. Dâ' ajunan sè molja, kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. على ما نوينا وعلى ما نوى السلف الصالح إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. Ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong, saka'dinto para rabu mènangka pembukaan tawassul Suratul Fatihah sè ampon èseppowè sareng ghuru bhâdhân kaulâ, ajunan sè molja Kyai Haji Hoirul Anam. Ajunan sadhâjâ rabu seppo anom samè molja tor samè parjhughâ, ngèrèng sami-sami nojjhu dâ' acara saterrossèpon èngghi ka'dinto pamasrahan wali sè bhâdhi èlaksana'aghi sareng ajunan sè molja Bapa' Ismam Arjoso, tor jhughânan bhâdhi lanjuttaghi sareng akdun nikah sè bhâdhi èseppowè sareng ajunan sè molja Kyai Zainul Alim Pengasuh Pondok Pesantren Akidah Usmudi, Terate, Pandian Sumenep, tor jhughânan bhâdhi lanjuttaghi sareng pamaosan du'a barokah sè bhâdhi èseppowè sareng ajunan sè molja Kyai Ma'mun Hidayat. Dâ' ajunan sè molja Bapa' Ismam Arjoso, ajunan sè molja Kyai Zainul Alim, ajunan sè molja Kyai Ma'mun Hidayat, kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, "Ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Aqulu qauli hadza, fastaghfirullahal adzim li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahal adzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya akhinal kiram Muhammad Rasuli, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka. Ya akhinal kiram Muhammad Rasuli, langsung saos, ghi. Ya akhinal kiram Muhammad Rasuli, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubataka Mahsuna Faiqatul Mutmainnah binti Isman Arjoso. Ismam Arjoso. Mauliyata abiha muwakkili bimahri milyuna rupiah. Halan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل عقد نكاح العروسين عقدا مباركا مرحوما، واجعل بينهما مودة ورحمة، ولا تجعل بينهما فرقة وفرارا وخصاما، برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لكما وبارك عليهما وجمع بينكما في خير. اللهم بارك لهما في رزقهما. اللهم بارك لهما في علمهما. اللهم بارك لهما في أولادهما. اللهم بارك لهما في جميع أحوالهما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه بحرمة النبي. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مرحبا، مرحبا يا نور عيني. مرحبا، مرحبا جد الحسين. مرحبا، مرحبا، أهلا وسهلا. مرحبا، مرحبا يا خير داعي. مرحبا، مرحبا يا نور عيني. مرحبا، مرحبا. Marhaban jadal Husaini. Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, marhaban, ya khaira da'i. Marhaban, marhaban, ya nural aini. Marhaban, marhaban, jadal Husaini. Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, marhaban, ya khaira da'i. Ya Habib, ya Habibi, ya Muhammad, ya Ruh, ya Ruhal Khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumayyad, ya Imam, ya Imamal Qiblataini. Marhaban, marhaban, ya nural aini. Marhaban, marhaban, jadal Husaini. Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, marhaban, ya khaira da'i. Ya Allah, marhaban, ya nural aini. Ya Allah. Marhaban, jadal Husaini. Marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, ya khaira da'i. Marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, ya khaira da'i. Allah, marhaban, ya nural aini. Marhaban, jadal Husaini. Marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, ya khaira da'i. Marhaban, ahlan wa sahlan. Marhaban, sallim wa barik alaih. Ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong. Saka'dinto para rabu mènangka tarèka akdun nikah sareng gemma shalawatun Nabi sè ampon kaator. Ajunan sadhâjâ rabu seppo anom sami molja tor sami parjhughâ. Ngèrèng sami-sami nojjhu dâ' acara saterrossèpon, èngghi ka'dinto serah terima sè ka'dimma pamasrahan dâri bhisan lakè' bâdhi è bâkkèlè sareng ajunan sè molja Al Ustadz Abu Sa'ad, jhughânan penerimaan dâri bhisan binè' bâdhi è bâkkèlè sareng ajunan sè molja Al Ustadz Zaidi. Dâ' ajunan sè molja Al Ustadz Abu Sa'ad, ajunan sè molja Al Ustadz Zaidi, kalabân songkem pangabhâktè abdhina ngatorè. Cek, satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni, amma ba'du." Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sè ampon kasohor andhâp asor alos tèngka ghulina lemma' manès dhâdhâbunna. Ajunan sadhâjâ para kèyaè pamertè lalampan Ghustè. Sarrèna sè molja Kyai Haji Zainul Arif, mènangka pangasuh Pondhuk Pesantren Aqidah Usmuni Taratè. Sarrèna sè molja Kyai Khairul Anam. Sarrèna sè molja Kyai Ma'mun Hidayat. Tor jhughân dâ' sadhâjâ para kèyaè sè ka'dimma abdhi dhâlem ta' kongang nyebbhut asma agung tor sèttongèpon. Namong sadhâjâna abdhi dhâlem ta' ngorangè rasa ngormat sè sanget abdhi dhâlem ta'zimi. Ajunan sadhâjâ para kèyaè sè istiqomah molang ngajhi. Ajunan tokoh masyarakat sè nangghâma ajâgâ ommat. Ajunan sadhâjâ abdhi naghârâ. Langkong-langkong lora Kalèbun Kolpo, jhughânan lora Kalèbun Bulâ'ân, sè ka'dimma kadhuwâ'na ampon kalonta tor jhughân kaonang jujur bijak è dhâlem nata marghâsarèèpon bâng-sèbâng. Ta' kalèp jhughân jam'iyah sholawat èngghi ka'dinto Gung Muna. Ar-Rayyan. Al-Aqsa. Saporana, padâ rè' ento potè dâjâ. Dhân kaulâ ta' tengngen. Sadhâjâ jam'iyah sholawat Al-Aqsa sè ka'dimma ampon ngèrèngè bhâdhân kaulâ è dhâlem rangka ghembhâ'-ghumbeddhâ tarèka è bâjâ lagghu ka'dinto sè sanget jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ tamoy onjhângan agung sè ampon sèpa' tor sèghek alèngghi alongghu jhâtmèka è tempat ka'dinto sè sanget abdhi dhâlem jhughân amolja'aghi. Langkong-langkong èngghi ka'dinto dâ' sadhâjâ bhisan, èngghi ka'dinto Bapa' Isman Arjoso sareng Èbhu Rinawati, asareng pacangan bhisanèpon Bapa' Zaini sareng Èbhu Susmiyati, sè ka'dimma kadhuwâ bhisan ampon mèsem bâlibis nabur kabhunga'an è dhâlem rangka Waliyatul Urs, èngghi ka'dinto Kacong Muhammad Rasuli sareng Jebbhing Faiqatul Mutmainnah sè samè-samè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aler-kèler angèn somèlèr nyarepsep ka dhâdhâ asareng moncara arè dhâri mongghing mordhâjâ. Sè nèra'è dâ' ka alam sadhâjâ è pasemowan agung ka'dinto bâjâ. Ressa'èpon sobung okara sè patot èokèr sè bâdâ è lem pèkkèr akadhiyâ nè'mat sè ampon ètakèr. Kajhâbhâna rassa pojhâ tor pojhi sokkor dâ' ka Dzat sè Maha Lohor, Dzat sè Maha Ngator, ngèrèng samè-samè samakta nyonglèr tarèka è ka'dinto lampa. Asabâb asareng tor bhinareng tomèta karsa'èpon Ghustè Allah sè ampon abâbât jhâghât, sè ngabbhuli sadhâjâ tobât è dhâlem kabâdâ'ân lomancar kajhumambhârân alam jhâghât. Ngèrèng ngèstowaghi dhâbu, amarghâ ajunan sadhâjâ ampon bisa alongghu è ka'dinto tempat bâjâ lagghu, kalabân tanpa ragu-ragu. Sakadhâr nyambhâdhâni dhikanan agung Bapa' Isman Arjoso sana' karabhâ, kaangghuy samarambhâ ngaèmodhi akdun nikah sè ampon kalampan kalabân samporna. Para rabu sadhâjâna, sacapcap aèngko bhughân kanto ta' songsot saghârâ kaasrèyan sarèyang amastowan bungso asatarètan. Paramèla dhâri ka'dinto ngèrèng èngghâlâ lotè'a meltas tor meltès shalawat salam dâ' ka mastèka alam kabulâ sè nyalam, kabulâ sè ampon abhâkta dinul Islam, èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè sè ampon nèra'è pettengnga calèmoddhâ kabudhuwân kalabân sonar kaèlmowan sè tèra' morsa' tar-kataran. Ghustè sè ampon nyolam adat kalabân tatakrama. Ghustè sè ampon nennun kayakinan kalabân akhlak sè samporna. sopajâ ètèro sareng kabulâna è dhâlem sabbhân-sabbhân arèna. Para rabu sadhâjâna, seppo tor anom para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Sang Hyang Bâtara Agung karèngghâ pamator kalèlan gumalancang mator cangkolang è pamengkang sè langkong terrang, bit asma'èpon Bapa' Zaini sana' karabhâ, jhughân Èbhu Susmiyati sana' karabhâ sè rabuèpon dhâri Dhisa Bulâ'ân. Panyabis pamator ngatorè salam songkem pangabhâktè dâ' ka sadhâjâ bhisan binè'. Abdhi dhâlem nyabis mator sè sapèsan sobung laèn, kajhâbhâna anyo'ona sapora tor jhughân pangapora, manabi bâdâ dhekka' dhekkong abdhi dhâlem sè korang kalem, manabi bâdâ songka' songkem abdhi dhâlem sè korang èalem, saè aropa'aghi kon-konan kajhângghâlân sè nyongkannaghi attas pangghâliyân sè ampon ta' kasamaran rapa' moddhâ kaoladhân. Attas sadhâjâ kajhângghâlân, abdhi dhâlem anyo'ona sapora sè sobung angghân. Amarghâ abdhi dhâlem sana' karabhâ mènangka manossa biyasa sè ta' sèsèp dhâri dhâbu, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Para rabu seppo tor anom, para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Ngabidhi malebbet dhâri labâng ghâlidhigân kantos tandhuk sèpa' tor sèghek alèngghi alongghu jhât mèka è pasemowan agung ka'dinto. Abdhi dhâlem ngatorè saèbu sakalangkong dâ' sadhâjâ para binè' seppo bhisan binè' sè ka'dimma ajunan dhâlem ampon nyadhiyâ'aghi èngghun sè langkong samporna, ampon nyadhiyâ'aghi èngghun sè langkong parjhughâ. Ampon nyambut abdhi dhâlem kalabân sambutan sè sanget lowar biyasa. Amarghâ abdhi dhâlem sa'at arè mangkèn akadhiyâ èpalèngghi è karaton Pajhâjhârân, akadhiyâ èpalèngghi è karaton Angling Dharma. Paramèla dhâri ka'dinto, sadhâjâ panyambutanèpon ajunan dhâlem bhisan binè', sobung bâbâles dhâri bhâdhân kaulâ, namong sadhâjâna samoghâ'â Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bhâdhi aparèng ghânjhârânna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu seppo tor anom, para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. È sa'at arè mangkèn abdhi dhâlem mènangka orèng seppo dhâri pangantan sè kaduwâ. Atè aromasa bhunga, atè aromasa ghumbhira, sè ka'dimma ta' kennèng porop kalabân mottèyara sè bâdâ è tengnga saghârâ, tor jhughân èssèna naghârâ. Kalabân manyèttonga orèng lakè' èngghi ka'dinto Kacong Muhammad Rasuli sareng Jhebbhing Faiqatul Mutmainnah. Ka'dinto èbhârâtèpon kembhâng ghâddhing, kembhâng kennanga èpapolong dhâddhi kembhâng dhu' remmek. Èbhârâtèpon malathè sato'or, sè ka'dimma pangantan sè kaduwâ sè asalèpon ka'dinto kor-mongkor, tapè kalabân akad nikah sè ghi' bhuru, samangkèn ampon bisa acor-cocor, amarghâ tombu tarèsna sè samè-samè tapèngsor sè ta' bhâkal perna lontor salanjhângnga omor. Saèngghâna pangantan sè kaduwâ sa'at arè mangkèn pajhâlânna ampon nètèr kolènang, palèmbâyya meltas manjhâlin, lè'èrra aghulu manjhângan, pèpèna pèpè kalompang tor jhughân ro'om palotan. Saèngghâna pangantan sè kaduwâ sa'at arè mangkèn ampon neng-sennengngan è dhâlem kamar kapotrènèpon. Ca'èpon sè lakè' lèk-kolèk-ghâlè'pon amonyèyan, tandhâna pon para' nèmbhârâ'â. Palèrèk-ghâlèk dhika pon bânnèyan, maddhâna mon pon arèbâ'â. Sè binè' jhughân ajâwâb, "Mellè korma, Ka', ma' kajhâbâ'â torè mon pon molonga jhâghung. Dhân kaulâ, Ka', ma' ghun coma èrèbâ'â, maddhâna torè mon pon apolonga tèdung." Para rabu seppo tor anom, para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Abdhi dhâlem mèjjhil dhâri karaton Pangdhisan Bulâ'ân sè sanget molja. Kantos larès sobung aral poppara tandhuk è ka'dinto bâjâ. Sampon kapoddhi lomèt alos aji larang sadhâjâ, èghâmbhâri kalabân pangèsto sè samè molja, ghâghâ tor jhughân parjhughâ. Abdhi dhâlem mènangka bhisan aromasa dus-dus tor jhughân todus. Amarghâ abdhi dhâlem nyabis tèngal kantos ta' katèngal, namong sakadâr abhândhâ bângal. Paramèla dhâri ka'dinto sa'at arè mangkèn, abdhi dhâlem ghâdhuwân pènottra lancèng kapacèng sè nyandhâng asma agung Kacong Muhammad Rasuli. Tor sa'at arè mangkèn jhughân abdhi dhâlem bhâdhi nyabissaghiyâ, tor jhughân massra'aghiyâ Kacong Rasuli dâ' sadhâjâ para bhiniseppo è tempat ka'dinto. Abdhi dhâlem pasra ghulu bungkol, parsasat nolong ghântongan è tengnga arongan. Abdhi dhâlem pasra ghulu bungkol, samoghâ'â bisan kajhuma' tor jhughân kapèkol. Pola-pola Kacong Rasuli, lagghu' otabâ sadhumalem, ghâdhuwân pola tèngka sè korang nyamporna'aghi, ghâdhuwân tindhâk-tandhuk sè korang sondhuk attas pangghâliyânèpon ajunan dhâlem bisan binè'. Abdhi dhâlem anyo'ona Kacong Rasuli kaangghuy èbulângaghi, kaangghuy èbhurukkaghi kalabân jhârna' tor jhughân na'-na'. Amarghâ Kacong Rasuli ghi' kabilâng na'-kana', akkalla ghi' korang ghenna', pèkkèranna ghi' korang jhârna', èbhârâttèpon padâna jhâjhân ghenna', ghun coma akampel akampè' padâna dhuri ona', jhât lakar persis na'-kana' sè parlo èpaènga' manabi serrèng acanga'. Sadhâjâ pabulângan tor jhughân pabhurughânèpon ajunan dhâlem para seppo, abdhi dhâlem sanget ngabhuto sopajâ'â ta' sengka tor ta' sèngko dâ' sadhâjâ ponapa sè bhâdhi èkalako sareng na' poto. Salpa'-salpo' bâringèn nyongsang, Kacong Rasuli ta' osa tako', insyaallah è ghunto dhika tettep pagghun èsayang. Panyo'on bhâdhân kaulâ, Kacong Rasuli jhâ' sampè' palako bâto, tapè panamen bhâbâng, jhâ' sampè' angghebbhâghi ana' manto, tapè angghebbhâghi akadhiyâ pottra rèbâ'ân. Para rabu seppo tor anom, para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Sadhâjâ senopati ampon abhâris ghâghâ' parjhughâ. Sadhâjâ dâyang bidadari sè raddhin alos ngonyor-ngamennyor ampon ajhâjhâr ajhijhir è karaton Pajhâjhârân. Ampon abhâkta tandhâ pangèsto lèncak lamari korsè sè ampon kaoladhân asrè. Ampon abhâkta on-so'on dâun sakongkong, saghunong ontong sè ta' kabitong. Ampon abhâkta sajhujjhu' la'as sè èpettèk dâri tengnga alas. Paramèla dâri ka'dinto sampon pinara' sogghu neng atènè ingsun, èlmo sajatine Sang Hyang Bâtara Agung. Sadhâjâ ponapa sè andhâddhiyâghi tandhâ pangèsto Kacong Rasuli dâ' tempat ka'dinto. Sanaossa ghun coma aropa'aghi kèlbung kèlaramo', sanaossa ghun coma aropa'aghi kèr-okèr cangkaro', sanaossa ghun coma aropa'aghi satekko' maloko' samangko' jhuko'. Abdhi dhâlem anyo'ona samoghâ ajunan bisan nangghemma kalabân samporna. Moghâ bisan nyambhâdhâne kalabân atè sè serdheng tor jhughân lodhâng pangghâliyân, tor samoghâ'â bisan aparèng èdhi kaangghuy mokka' labâng kamar kapottrènèpon Dinaja Putri Jebbhing Vivin, kaangghuy arasop arangkaè tor jhughân arangkè' bâdâèpon parabhutèpon sè èbhâkta sareng Kacong Rasuli dâ' èngghun ka'dinto. Para rabu seppo tor anom, para sasembhâ'ân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Abdhi dhâlem wit asmaèpon Bapa' Zaini sana' karabhâ. Sa'at arè mangkèn bhâdhi aparèng bhâbhulângan dâ' ka pangantan sè kaduwâ, Kacong Rasuli bân Jebbhing Vivin. Sanontonna dhika ampon dhâddhi raka-rakèna. Sanontonna dhika ampon ngèrèng kapparanna tatangghâna. Pèlèyan dhika, na', ampon teppa' rapa' sèpa' salpa' sèpa' kajâna polo' bân langka' sè cekka' ta' kennèng bukka'. Mangkana, na', jâgâ pola tèngkana, jâgâ tatakramana. Jhâ' sampè' adhighâ' adhighung ghâ'-maghâghâ' sambi bung-masombung. Mon èbâli rèng seppona, na', jhâ' sampè' acalènga' acalèngo', sè la acangnga' ghi' sambi ngo'-marengngo'. Mon bisa, na', maddhâ ngèrèng èlmona padi, padi, na', jân towa jân ronno', bân jhâ' sampè' ngèrèng èlmona mano'. Amarghâ mano' ka bârâ' ka tèmor, lalakonna ghun coma aghârunno'. Mon bisa, na', maddhâ odi' nèko tata tètè pangastètè, Tèro ghuli neng santrè sè èpartè sareng kèyaè è dhâlem sabbhân arè, sopajâ dhika dhâddhi judhu bâris pastè sampè' è kabhântal patè. Tor manabi bisana meddhâ ngèrèng dhâbuna Kanjeng Sunan Kalijogo. Sluku batu', batu'i ila-ilo, si romo menyang solo, lè-olèhè si payung moto, dhâng-dhâng kulo uluni ireng dhudhu' manongso, putih tulang iku ingsun sing rupo sukmo. Iku dhâbuna Sunan Kalijogo, lè' dhân amalno, insyaallah dhâddhi wong mulya neng saantero dhunnya. Para rabu, seppo tor ennom, para sasembhân sè samè molja tor jhughân parjhughâ. Pamator abdhi dhâlem sè kèng-bingkèng mènangka bit asmaèpon Bapa' Zaini sana' karabhâ. Pangarep èngghi ka'dinto pangdu'a langkong-langkong dâ' sadhâjâ para ulama. Moghâ-moghâ pangantan sè kaduwâ èparèngnga'a jhâjâ, èparèngnga'a cellep tor nyellebbhi, èparèngnga'a ngaop tor angaobhi, ghâmpang rajhekkèna, jhâjhâr lomanjhâr odi'na, tor dhâddhiyâ buwâ sè aghârindhi' aghârundhu', ghâmbhâ'-ghumbhut popos lènong ta' kasamaran, dhâddhi mastekana alam akadhi bintang kartèka sè nyonar tar-kataran, tor dhâddhiyâ na' bhârâjâ sè judhu bâris pastè, sarèntèng tarèsna, tor arontong pangèsto, tor sampèya akèt-tongkèt roman rampa'na wong bâringèn korong, martabhâddhâ ata' tangtang, ata' tèngtèng, ata' tongtong, sèttong ka sèttong rokon atong, tettep atong rontong è dhâlem kamar kapotrènèpon, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto mènangka sakapor sè rèpènang, sè racèk namong sapamocangan. Bungkasan ator manabi bâdâ pamator sè kaladhân kotor, talocor sè ta' kaokor, nyalapor sè ta' apamor, amarghâ abdhi dhâlem ta' kowasa nganggit okara sè saloka, tor ta' ngartè ondhâghâ bhâsa sè samporna, abdhi dhâlem anyo'ona sapora sè sobung angghânna. Bungkasan ator, ghellâ' bhisan lakè' Bapa' Zaini to'-poto' dâ' bhâdhân kaulâ. Kembhâng dhu' remmek, Cong, kembhâng sekkar pèlèyan, nyor ghedhing ma' tombu potè. Dhâggi' malem, Cong, mon ghun coma nyangrep sakalèyan, bilâ la binèna ngèdhing, pas dhuliyân pobu polè. Jhughân Pa' Kalèbun bulâ'ân messen dâ' bhâdhân kaulâ pakon kabâlâ'aghi dâ' ka pangantan lakè'. Mon 50, Cong, ma' saghâmi' nompa' bècca' ka karang budhi. Lamon 50, Cong, jhâ' nè'-sakonè', pas ghibâ naca' mè' ceppet dhâddhi. Kembhâng sekkar pèlèyan kalambhi konèng malatè potè, pangarep bhunten ta' sakalèyan, dhâr onènga tapangghi polè. Ihdinas siratal mustaqim, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu, seppo tor anom, sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ ghuru-ghuru aghung, tor sadhâjâ bângaseppo, bângaseppo aghung, kong-langkong sadhâjâ tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan. Dhâri sana' bhârâjâèpon sè molja Bapa' Zaini sareng Èbhu Sumiyati, sè sa'at arè samangkèn ampon èseppowè sareng sè molja Mas Lora Kalèbun Nintras, mènangka aropaghi tonggul popos Dhisa Bulâ'ân, Kacamadhân Bâto Potè. Anyo'ona èdhi bhâdhân kaulâ dhâri samangkèn mènangka aropa'aghi bâkkèl dhâri tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan binè' è ka'dinto, èngghi ka'dinto tarètan bhâdhân kaulâ, tarètan Ismam Arjoso. Arjosona soro jhâ' pacècèr tako' ghering ngèkowa. Asareng Èbhu Rinawati, tor jhughân sè seppo è ka'dinto, sè molja Bapa' Nuruddin sareng Èbhu Satbiyani sareng sadhâjâ sana' bhârâjâ, kaangghuy narèma sadhâjâ dhâdhâbun pamasra'an sè ampon kaator arè samangkèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال النبي صلى الله عليه وسلم: "الدنيا متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة." أما بعد. Hadaratal muhtaramin, sadhâjâ alim ulama, sadhâjâ ghuru-ghuru aghung, tor sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo aghung. Ahusul-husus ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Zainul Alim. Ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Haji Khairul Anam. Ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Ma'mun Hidayat. Ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Haji Fawaid. Tor ta' kalèp ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Muhammad Rawi. Ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Adnamu. Tor ta' kalèp ajunan salèra'èpon sè molja, Al-Mukarram Kiai Muhammad Niwa, sareng sadhâjâ ghuru-ghuru aghung sè laèn, sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo aghung sè laèn, sè ta' kobâsa bhâdhân kaulâ kaangghuy notor asma aghungngèpon, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaator sèbâ songkem pangabhâktè mongghu dâ' sadhâjâ tongghul popos maghârsarè. Kong-langkong ajunan salèra'èpon sè molja, Mas Lora Kalèbun Haji Sudiro, sareng Èbhu Lora Kalèbun Hajah Asdurriyah, mènangka tongghul popos Dhisa Kolpo, Kacamadhân Tang-Bâtang. Ta' kalèp jhughân ajunan salèra'èpon sè molja, Mas Lora Kalèbun Nintras, mènangka tongghul popos Dhisa Bullâ'ân, Kacamadhân Bâto Potè. Jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Mas Lora Kalèbun Mamang Riyadi, mènangka panonggul Dhisa Tèngèdhân, Kacamadhân Bâto Potè, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaator salam jhumambhâr pangghâliyân, mongghu dâ' duwâ' tondhunan bhâlâ karabhâ, sè sapèsan sadhâjâ bhâlâ karabhâ dâri Sohibul Hajah, èngghi ka'dinto tarètan Ismam Arjoso sareng Èbhu Siti Rinawati, tor jhughân sè molja Bapa' Nuruddin sareng Èbhu Satbiyani, tor jhughân sadhâjâ tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan dâri sana' bârâjâèpon Bapa' Zaini sareng Èbhu Sumiyati, jhughân sareng sadhâjâ sana' bârâjâèpon sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngatorraghi salam jhumambhâr pangghâliyân, mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan dâri Majelis Pemuda Bersolawat Al-Aqsa, sè èseppowè sareng salèra'èpon sè molja Mas Lora Kalèbun Haji Harno, sè rabuèpon dâri Dhisa Bâto Potè Dâjâ, jhughân ta' kalèp sadhâjâ tan-tarètan dâri Audio Rental Professional Sound System Permata Audio, mènangka ghâdhuwânèpon sè molja Mas Lora Kalèbun Asnawi, sè rabuèpon dâri Dhisa Aèng Merra, kong-langkong joghièpon sè molja tarètan Siswanto, sè andi' jhâjhuluk sè ta' nèng tèro, sè jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân ngatorraghi salam jhumambhâr pangghâliyân, mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan dâri tatanan dekorasi pelaminan agung Madura Indah. Jhughân ta' kalèp sadhâjâ tan-tarètan, tim kreatif kameramen kebanggaan dâri Ramayana TV Media, mènangka ghâdhuwânèpon sè molja tarètan Suhdi Rolis, sè rabuèpon dâri Dhisa Bâto Potè Lao'. Jhughân kaator mongghu dâ' ajunan sadhâjâ rabu, seppo tor anom, sadhâjâ tan-tarètan, sadhâjâ ghuru-ghuru aghung, tor sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo aghung, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Karèngghâ sareng sadhâjâ kahormadhân kaator mongghu dâ' ajunan sadhâjâ rabu, seppo tor anom, sadhâjâ tan-tarètan, anglèbâdhi papangghiyân molja è bâjâ sèyang sè kaoladhân peddheng serdheng tor maghindreng ka'dinto. Rassa abâ' ngambâng dhemmang è tellengnga saghârâ kanè'madhân sè ta' aghir sèrèng, sè kadhâruy dâ' buwâna accem sè salaghi' ngodâ tor cèlo' parana. Komancèr rassa ngaleccer tor ghumeccer kaangghuy nyambhugel talè rassa sè ngangenneng sowarana atè ka'dinto. Taronggu pojhi sokkor, bismillah, alhamdulillah. Kaator mongghu dâ' poserra cajâ, èngghi ka'dinto Ghustè Allah sè amorbhâ jhâghât tor amorbhâ alam. Tanto namong asareng bhinareng sandhing karsa molja, anglèbâdhi tomèta karsa agungngèpon Ghustè Allah sè amorbhâ jhâghât, sè ka'dimma è sa'at arè samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan èpastè kaangghuy apangghi ropa salèra, Ngèstowaghi rabu tor alongghu, nyambhâdhâni mènangka pamondhut molja dhâri Sohibul Hajah. Èngghi ka'dinto, tarètan Ismam Arjoso sareng Èbhu Siti Rinawati ka'dinto, kalabân pangarep tor panyo'on, malar moghâ bâdâna papangghiyân arè samangkèn ka'dinto èdhâddhiyâghi sèttong papangghiyân molja tor barokah sè asandhing kalabân ridhâèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân bâdâèpon lalampan adat kakabinan sè ampon kalastarèyan arè samangkèn. Malar moghâ èdhâddhiyâghi lalampan adat kakabinan sè ridhâi sareng ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat asandhing salamèpon Ghustè Allah, malar moghâ tettep jhejjher aghili èng ngatasè jhing Nabbhi panotan, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ghustè sè tèjhâ cajâna ngartèkè aghâghâmbhâng dhâddhi obhur kacakebbhâng, sè ampon abhâkta tor arako' bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan, dhâri alam sè petteng calèmodhân, nojjhu dâ' ka alam sè tèra' morsa' tar-kataran, kalabân bâdâèpon dinul Islam wal iman. Para rabu, seppo tor anom sè samè molja tor sami-sami parjhughâ, komalancang tor kalèlan bhâdhân kaulâ nyabis mator cangkolang, bit asmaèpon tondhân bhâlâ karabhâ bhisan binè' è ka'dinto. Èngghi ka'dinto, tarètan Ismam Arjoso sareng Èbhu Siti Rinawati, tor jhughân sè seppo è ka'dinto Bapa' Nuruddin sareng Èbhu Satbiyani, sè sapèsan kaangghuy ngatorraghi mator sakalangkong mongghu dâ' sadhâjâ ajunan, kong-langkong sadhâjâ tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan dhâri sana' bârâjâèpon Bapa' Zaini sareng Èbhu Sumiyati sareng sadhâjâ sana' bârâjâèpon, mator sakalangkong attas sadhâjâ pangèsto rabu jhughân longghuèpon, kabit labâng ghâlidhighân kantos samè sèpa alongghu è dhâlem bâdâna papangghiyân arè samangkèn ka'dinto. Bhâdhân kaulâ sabârundhut ta' ghâdhuwân, tor ta' bisa nyonglèr okara sè ngeppas kaangghuy morak ngombi èssèna dhâdhâ, kajhuma' kapèkol katonong ontong sè ta' kaètong rassa sakalangkong bhungaèpon. Pramèla dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sabârundhut namong bisa nyo'on mongghu dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Sè Maha Kobâsa, malar moghâ sadhâjâ pangèsto rabu jhughân longghuèpon sadhâjâ ajunan arè samangkèn kapondhi mènangka amal beccè', tor kaserradhâ mènangka amal ibâdâ sè katarèma mongghu dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, seppo tor anom sè sami molja tor sami-sami parjhughâ, ghi' bhuru bisaos ampon sami kapèyarsa kalabân jhârna' tor na'-na' bâdâna dhâdhâbun pamasra'an dhâri tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan lalakè', bit asmaèpon Bapa' Zaini sareng Èbhu Sumiyati sareng sadhâjâ sana' bârâjâèpon. Pramèla dhâri ka'dinto, kalabân ngamrè barokah jhughân komandin agung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bhâdhân kaulâ sabârundhut, bit asmaèpon tarètan Ismam Arjoso sareng Èbhu Siti Rinawati, narèma bâdâèpon ana' kacong pangantan lakè' Muhammad Rasuli, kaangghuy èbâdhi bâgiyân dhâri sana' bârâjâ bhâdhân kaulâ è ka'dinto, tor sadhâjâ asta'anèpon bhâdhân kaulâ narèma kalabân tanang sè duwâ', èjhungjhung ka bun-embunnan èbhuntel è dhâlem atè sè palèng dhâlem. Dhâbuèpon tarètan Ismam Arjoso ghellâ' jhughân akoto' dâ' bhâdhân kaulâ, apalangkon mara ghi' kona nèka kothak soro bellè marghâna bâdâ pèssèna. Sakalangkong bhisan kaulâ dâ' bâghibâna, pon ghibâ lèncak bân lamari sarta èpaghellâ' korsè bân sapèda-sapèdana. Tor jhughân bhâdhân kaulâ sabârundhut ngèdhi'i sadhâjâ bhâbhâktan ka'dinto kaangghuy èrantep mongghu dâ' kamar kapotrènaèpon, anangèng saamponèpon acara arè samangkèn ka'dinto. Para rabu, seppo tor anom sè sami molja tor sami-sami parjhughâ, ghellâ' jhughân bâdâ dhâbu nyoprè bâdâèpon kacong Muhammad Rasuli, è ka'dinto ta' èangghep ana' manto, ajunan bhisan ta' mabi kabâter, sanajjân samangkèn ampon maso' mosèm bhâko, tanto bâdâèpon kacong Muhammad Rasuli ta' kèra èpanamen bhâko, karna bhâkona serrèng ècapo' ojhân, ta'èpon. Tanto bâdâèpon kacong Muhammad Rasuli, è ka'dinto ta' kèra èangghep ana' manto, tapè bhâkal èangghep mènangka ana' rèbâ'ân. Saèngghâna bâdâèpon kacong ana' pangantan lakè' Muhammad Rasuli è tempat ka'dinto, saèngghâna ècoco' dhuri, maka pagghun ècongkè'aghiyâ. Anangèng è saèngghâna dhurina kacong Muhammad Rasuli ka'dinto sè nyoco', maka bâdâna ana' bhâdhân kaulâ pagghun èbâghiyâ. Para rabu, seppo tor anom sè sami molja tor sami-sami parjhughâ. Saterrossèpon pamator jhughân ta' kalèp bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Saèbu sembhâ anyo'ona sapora attas sadhâjâ kakorangan tor sadhâjâ kacangkolangan. Saè dhâri sadhâjâ pamangghi sè èpangghiyâghi, sadhâjâ tor-ator sè èatorraghi jhughân tempat sè korang nyamporna'aghi. Bâb arè samangkèn para rabu, ajunan namong èpalarès è bâbâna ajhi' kajhâng alama' kobâl sè akadhi ka'dinto. Akadhi sè ampon rapa' modhâ kaoladhân, kabâdâ'ân dhâri bhâdhân kaulâ sabârundhut è ka'dinto, sasabbuwânna ka ponèmor, ghâggâr nabuy atalabuyân, tor kabâdâ'ân dhâri bhâdhân kaulâ sabârundhut è ka'dinto, sasap jhâmo paghârân pas-pasan. Pramèla dhâri ka'dinto, atas sadhâjâ kakorangan tor sadhâjâ kacangkolanèpon dhâri tondhunan bhâlâ karabhâ bhisan binè' è ka'dinto, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora saèbu sembhâ, anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Saterrossèpon pamator, kalabân bâdâna papangghiyân arè samangkèn ka'dinto para rabu, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng sadhâjâ ajunan samè adhikong ngamrè karsa dhâri ajunanèpon Ghustè Allah Sè Mahakobâsa, malar moghâ bâdâna ana' pangantan sè dhâduwâ' ka'dinto, kèngèng apètongkas mojarrab jhughân pandu'a mustajab dhâri sadhâjâ ghuru, sadhâjâ masyayikh, tor sadhâjâ bângaseppoèpon, kantos bâdâèpon ana' pangantan sè dhâduwâ' ka'dinto èdhâddhiyâghi jhudhu bâris tor pastè dhâri dhunnya kantos akhèrat budi arè, dhâddhiyâ pacangan sè saandhung sapangonong, saterrossa bhâkal aghundhung tor anong-ronnong, dhikadhiyâ pacangan sè sasanggher sadhâlika, saterrossa bhâkal apangghâr dhâlem sèttong tarèsna, sajhâlân rèng-èrèngan kantos samè aronno' atong katerroman, rampa' naong bâringèn korong, sè lerres-lerres kèng ridha dhâri ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor salanjhâng orèpèpon, malar moghâ tetebbhâ abhântal sahadat asapo iman, apajung cahjâèpon dhâdhâbun dhâri Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Sakèng-bingkèng, bhâdhân kaulâ jhughân messen moghâ dâ' bâdâèpon ana' pangantan sè dhâduwâ', sè sa'at arè samangkèn ampon samè asasandhingan kalabân samporna è attas pajhâng sastraèpon, mellè kalembhi enna' kanambhâkor, kasumennep mellèya jhuko' soro bitong pas bâddhâi, orèng marè akabin rè ana' sènga' bâ'na kodhu paakor, lamon bâ'na cellep ayu' bâ'na asapo' sarong sèttong pas kaduwâi. Mon saèket na' pèssè 1000, karè saghâmi' ècapo' sassa, mon nekket na' sènga' jhâ' ru-kaburu, dina kala' ghân sakonè' sè penting poko'na kobâsa. Saka'dinto para rabu, pan-ponapan sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi arè samangkèn, korang langkongèpon nyo'on ma'af, nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan tor sadhâjâ kacangkolanganèpon, saè dhâri pola tèngka kon-konan sè jhângghâl kaoladhân, anggit okar sè korang sorop mongghu dâ' pangghâliyân, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora sè ta' mangghi angghân. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngatorraghi mator bânnya' sakalangkong. Saka'dinto para rabu mènangka acara serah terima sè ampon kaator sareng sadhâjâ keluarga besar dhâri sè molja Bapak Isman Arjoso, jhughânan Ibu Rinawati, Bapak Saidi, Ibu Susmiati. Sabellunèpon, panyo'on dâ' pengantar pengantin kaangghuy manten sè duwâ' èpondhut kaangghuy èsalèdhi. Dâ' pengantar pengantin Eli Wedding kaangghuy mondhut ana' sè duwâ'. Tor jhughânan saka'dinto para rabu mènangka acara sè ampon kaator. Kasempadhân bâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto, atas nama Bapak Ismam Arjoso, Ibu Rinawati, nyo'on sapora dâ' sadhâjâ ajunan atas sadhâjâ kakorangan, jhughânan kaalpa'an tempat tor ator sè ampon tor sè bhâkal èatorraghi. Dâ' sadhâjâ ajunan atas sadhâjâ kakorangan sè èpangghi, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Jhughânan dhâri bhâdhân kaulâ pribadi, mènangka parèntèng lampa kasempadhân bâjâ lagghu' arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan tor kacangkolangan, tèndhâk tandhuk sè korang sondhuk, jhughânan tèngka sola sè jhângghâl kaoladhân, angghi' okara sè korang sorop mongghu pangghâliyân abdhina, coma manossa biyasa sè ta' sèsèp dhâri mahallul khoto' wa nisyan, nyo'on sapora, nyo'on sapora sè sobung aghân. Sèrèna dhu, sèrè konèng, roko' opet atolès mèra. Sèrèna kaulâ ta' onèng, salabân lopot nyo'on sapora. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim, ilal liqa' ma'assalamah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kator kembali bersama kami Majelis Pemuda Berseratan Langsung di bawah pimpinan Yang Mulia Mas Kades Haji Muhammad Hardu. Tentunya hadir di kawasan Pelataran Agung Lintas Pantura Desa Batu Putih Jaya, Kecamatan Batu Putih, Kabupaten Sumenep. Ucapan terima kasih untuk Yang Mulia Al Ustadz Zaidi, jhughân Al Ustadz Abu Sa'ad, jhughân ngocappaghi mator sakalangkong untuk sadhâjâ tan-tarètan bhâlâ tangghâ sampun ngèstowaghi bhâdhânèpon parlo dhâri Sohibul Hajat Bapak Ismam Arjuso Ibu Rinawati. Ngocappaghi salam cuma berpanggilan jhughân kator untuk sadhâjâ rombongan keluarga besar pisan dhâri Bapak Zaini Ibu Susmiati. Berita pangodingan sadhâjâ tan-tarètan. Pola bâdâ sè mangghi'aghi konci mobil kaangghuy aparongnèng dâ' stan panggilan. Kembali, untuk sadhâjâ tan-tarètan sè mangghi'aghi kontak mobil, èsowana kaangghuy aparèng onèng ka stan panggilan, mator sakalangkong. Baik, satu persembahan kembali bersama kami, masih bersama Permata Pro Audio. Satu persembahan kali ini bersama Mas Wanto, sang joki handal Permata, dan juga teman-teman Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi, dan juga Madura Indah Istana Pelaminan Agung. Satu tembang siaran Madura bersama kami, Sekapur Sirih, Bulâ Ta' Matè, bersama hadiahnya Al Ustadz Muhammad Husno kembali bersama langsung, monggo. Jhughân ta' loppa ngatorraghi salam hormat dâ' sadhâjâ santri Akidah Usmudi. Juga ucapan salam hormat untuk kawan saya, Ustadz Ion, driver mudanya Pondok Pesantren Akidah Usmudi. Kator juga salam hormat untuk Ustadz Rahman Nabawi Agung Mona, mungkin bisa bergabung bersama kami. Bapak Ismam Arjoso, Ibu Rinawati. Bapak Zaini, Ibu Susmiati. Mator sakalangkong dâ' sadhâjâna. Atas pangèsto jhughân longguna. Sakalangkong dhu pangèstona. Dâ' sadhâjâna bhâlâ bân tarètanna. Jhughân sadhâjâ kalowarga bhisanna. Sè dhâri bulâ'ân kalongghuwânna. Bâdâ Al-Bustan sè bâri'ânna. Masjidil Al-Aqsa sè matarèsna. Rowa Permata Audiona. Dâ' Mas Wanto mator sakalangkong kerjasamana. Ta' katinggalan du Ramayana. Mas Sudi Rolis du pimpinanna. Madura Indah dekorasina. Nyonya Haja Eli kaagunganna. Mantan sè kaduwâ, moghâ dhâddhi judhu pastèna. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Shalatullah, salamullah, ala Thaha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Shalatullah, salamullah, ala Thaha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Jason Purba Al-Aqsa featuring Permata Audio. Bapa' Imam Arjoso, Ibu Rinawati, dhu cè' bhungana. Arè mangkèn sè ngabâs potra-potrèna Mas Rahman Bung Muna. Bapa' Zaini ka'dinto dhungan bhisanna, Ibu Susmiati panèka bhisan binèna. Shalatullah, salamullah, ala Thaha Rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Kator ngocappaghi salam ta'zim, salam hormat untuk sè molja Kiai Diwa selaku pimpinan Jamiatul Hadrah Nada dan Dakwah. Mas Busaidi juga selamat bergabung. Mator sakalangkong pisan atas longghuna. Ampon saka'dinto tuan rumah nu kabâdâ'ânna Mas Busaidi. Bapa' Ismam samangkèn bhunga-bhungana, ngabâs ana' sè kaduwâ dhu cè' rokonna. Salatullah, salamullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Langsung Permata Audio. Ramayana, Yana, Yana. Muhammad Rasuli jhughânan Mbak Faikotul Mutmainnah. Arè mangkèn pon essa dhâddhi lakè binèna orèng bulâ'ân. Samoghâ dhika sè kaduwâna dhâddhi pasangan sè bhunga tor pasamporna. Salatullah, salamullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Madura Indah Dekorasi. Ramayana. Permata Audio Mas Yanto. Permata Audio rowa dumun sonna. Dhâri aèng merra Bapa' Kanis Asnawi, jhârâghânna Mas Wanto. Ramayana karowa dengan setengah masuk di rolis, apa telao kalongguwanna. Salatullah, salamullah, salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah, salamullah. Dhâri Muhammad Nobail Asidki rowa alè'na. Nyo'ona sadhâjâ dhu-padhuwâna, dâ' ana' sè duwâ' malar mandhâr dhâddhi sampornana. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Madura Indah Dekorasi. Langsung. Permata Audio. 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 Juga salam hormat untuk Mas Irawan. Èyantosa Ustad Rahman Gung Mona gabunganna. Nandhâ'aghi dâ' Al-Aqsa ajunan pangèstona Tad Rahman. Mangkèn panyaman Ustad Arman solat roko'na. Marèna èyantosa, èyantosa dhu è panggungnga. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bhunga ongghu arè mangkèn tuan rumana. Bapa' Ismam Arjoso, Ibu Rinawati, rowa asmana Pa' Kalèbun Haji Sudiro. Dâ' Al-Aqsa malar moghâ dhâddhi sennengnga. Sadhâjâ tan-tarètan è kolpo mandhâr ta' bhusenna. Madura Indah. Salatullah, salamullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sè tatembang ampon kalestarian. Arbagi sè kabur siri-siran Madura. Barengan Sang Rahmat dari Sohibul Hajat tuan rumah. Mengucapkan juga selamat jalan untuk seluruh para santri dari Pondok Pesantren Aqidah Husmudi Terate Pandian Sumenep. Mengucapkan matur sakalangkong kebersamaanipun juga untuk sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ guru sasumbana agung, utamèpon majelis keluarga Pondok Pesantren Aqidah Husmudi Terate. Ajunan sè molja Kyai Haji Aqidah Husmudi, ajunan sè molja Al Mukarram Kyai Zainul Alim, ajunan sè molja Kyai Nurul Khatim. Tang tinggal ngucapaghi songkem pangabhâktè dâ' ajunan sè molja Al Mukarram Kyai Haji Khairul Anam selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Hikmah Karanggiri Batu Putih. Kator jhughân ngucapaghi songkem pangabhâktè dâ' ajunan sè molja Al Mukarram Kyai Ahmad Ma'mun Hidayat. Dengan Kyai Haji Fawaid, Kyai Rawi, Kyai Mahrus Miftah, jhughân sadhâjâ guru sasumbana agung sè ta' kona ngabdhina sebbhut asma agung ajunan. Songkem pangabhâktè bhâdhân kaulâ sasarengan Majelis Pemuda Bersatu Lakso. Ngucapaghi nyo'on sapora dâ' sadhâjâ tarètan, otama dâ' sadhâjâ keluarga besar pisan, karena tempat kalènggihan bhâdhân kaulâ lebbi langkong dâri ajunan. Ka'dinto mènangka fasilitas panggung sè ampon èparèngaghi sareng Sohibul Hajat tuan rumah. Atas sadhâjâ kacangkolangan dâri bhâdhân kaulâ sasarengan Majelis Pemuda Bersatu Lakso, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Mènta'a Ka' Suhdi. È dimma sè nyangoèng Semsem? Ollèng Semsem bân korma, yâ. È tèmoranna, yâ. Mara paro. Ngambek kandan. Lho. Engko' ta' konjhângan ka umroh saya. Èngghi. Bâdâ Pak Abel Nur Iksan jhughân. Bapak Abel Sahari ta' ketinggalan. Mon terro mènta ka bos ayan. Baik, kembali kami tunggu gabungannya untuk Ustadz Rahman atau Arman, ya. Gung Muna. Selaku Bung MC dan juga sekaligus vokalis Adal Robik. Sè tentu mangkat bersama kami kembali, satu persembahan. Ya, tadi Jalur Ustadz Haikal pertama, satu tembang makhluk sè samporna, cover selawat pria idaman bersama Permata Pro Audio dan juga Rama Yana. Video syuting untuk Anda, monggo. Kita coba kembali lagu lawas. Ta' nyaman bâdâ Kak Zuhdi. MC juga Kak Zuhdi. Makhluk sè samporna, pria idaman cover selawat bersama adinya, Al Ustadz Haikal pertama. Kita coba kembali bersama teman-teman Permata Audio dan juga Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ummatta. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ummatta. Langngè' bhumè bulân bintang dhâddhi saksè. Coma ngarep syafa'at ajunan Ghustè. Saèssèna alam ta' kennèng porope. Coma ajunan Nabbhi sè bâdâ è atè. Kator salam ta'zim, salam antuk sè molja Bapak Kades Nentras Bâlâ'ân jhughân Mas Carek Suhairi, selamat jalan. Terima kasih kebersamaannya. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ummatta. Cè' ontongnga abdhina, cè' bhungana, kalamon bisa èako ummatta. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy syani wad daraji. Alfatan ya jiratal alami. Ya ulal judi wal karami. Langngè' bhumè bulân bintang dhâddhi saksè. Coma ngarep syafa'at ajunan Ghustè. Saèssèna alam ta' kennèng porope. Coma ajunan Nabbhi sè bâdâ è atè. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'asy syani wad daraji. Alfatan ya jiratal alami. Ya uqailal judi wal karami. Iki lo langsung Permata Audio. Langngè' bhumè bulân bintang dhâddhi saksè. Coma ngarep syafaat ajunan Ghustè. Saèssèna alam ta' kennèng poropè. Coma ajunan Nabbhi sè bâdâ è atè. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Baik, satu persembahan telah berlalu, satu tembang. Makhluk yang sempurna akan berselawat bersama adinda Lusta Tegal pertama. Tentunya ucapan salam tadi selamat kembali juga untuk sè molja Bapak Isma Ma'arjo, Ibu Rinawati, Bapak Zaini, kator juga Ibu Susmiati. Jhughân kator salam takdim, salam hormat untuk panonggul magersari Dhisa Bula'an dari keluarga besar bisan sè molja Bapak Kalibun Nendras, Kang Tinggalan, jhughânan panonggul magersari Dhisa Kolpo, kang sè molja Bapak Kades Haji Sudiro, Ibu Hajah Asduriah. Jhughân ta' katinggalan sadhâjâ tondhun karebba pamarènta'an dhisaèpon. Salam takdim, salam hormat dhâri bhâdhân kaulâ sasarengan Majelis Pemuda Bersatu Langsung. Tentunya satu persembahan kali ini kembali bersama kami. Kita berikan satu tembang senandung Coma Dhika. Cover selawat bersama hadirnya Al Ustaz Muhammad Hosnu. Kembali bersama kami Majelis Pemuda Bersatu Langsung, Madura Indah Istana Pelaminan Agung Ramayana. Soting untuk Anda. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Ngatorraghi salamet dâteng kator dâ' sadhâjâ ajunan. Sadhâjâ bhâlâ tan-tarètan sè ampon tanto rabu. Jhughânan kator salam sakem takdim dâ' ajunan sè molja Nyai Hajah Akidah Usmuni, ajunan sè molja Kiai Zainul Alim, Majelis Keluarga Pondok Pesantren Akidah Usmuni, Terate Pandian Sumenep. Anglèbâdhi sèttong tembhâng sè bhâdhi kaator bersama saya sendiri, Coma Dhika, Majelis Pemuda Bersalawat Al-Aqsa, Permata Audio, Ramayana. Ta' bisa abhâreng dhu bân orèng laèn, cokop coma Ghustè sè bâdâ neng è atè. Ta' bisa dhu ngallè ka atè sè laèn, cokop coma Nabbhi terrona sè tapangghi. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, nyo'on syafa'atta dâ' sowarghâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Sadhâjâ tarètan èghâlâ ghândhâl dhimèn, karena sasangka dinto ada acara timang manten. Salam hormat juga ngatur untuk Ustazah Sofi selaku nyonya akan gendang kami. Bapak Bapak Sahwan juga tak ketinggalan. Permata, ta, ta. Ta' bisa ampèrè dhu bân orèng laèn, cokop coma Ghustè sè bâdâ neng è atè. Ta' bisa èngalè ka atè sè laèn, cokop coma Nabbhi terrona sè tapangghi. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, nyo'on syafa'atta dâ' sowarghâ. Ta' bisa abhâreng dhu bân orèng laèn, cokop coma Ghustè sè bâdâ neng è atè. Ta' bisa dhu ngalè ka atè sè laèn, cokop coma Nabbhi terrona sè tapangghi. Permata Audio Mas Wanto. Ramayana, Yana, Yana. Selamat menikmati dengan sadhâjâ rombongan keluarga besar pisan. Selamat bertugas mengantar pengantin. Kopi montang dâ' kulâna, ta' kèra nyaman rassana, ro ngadhek ka Nabbhina sè tadâ' angkana. Kanta sè dhu ajhâringan, jhâ' lembâ' dâ' aènna, atè kaulâ jhâ' sennengnga mèreng dâ' asmana. Tadâ' polè dâlem atè, coma Ghustè ta' aghântè. Ta' bisa abhâreng dhu bân orèng laèn, cokop coma Ghustè sè bâdâ neng è atè. Ta' bisa dhu ngalè ka atè sè laèn, cokop coma Nabbhi terrona sè tapangghi. Ucapan selamat bertugas untuk Mas Kiplianto, Kak Husaidi, juga Kak Heri, Bapak Sahwan ta' ketinggalan. Kopi montang dâ' kulâna, ta' kèra nyaman rassana, ro ngadhek ka Nabbhina sè tadâ' angkana. Kanta sè dhu ajhâringan, jhâ' lembâ' dâ' aènna, atè kaulâ jhâ' sennengnga mèreng dâ' asmana. Tadâ' sè tapangghi. Oh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Nah, hiburan kami sebelum acara timang manten, tentunya karena mantennya masih siap-siap di dalam sana bersama Eli Makeup, bersama kami satu senandung lagu Madura. Kita hadirkan untuk panjenengan semuanya bersama teman-teman dari Permata Pro Audio dan juga Ramayana TV Media, channel budaya dan informasi. Kali ini satu tembang, Gulali Dunia untuk Anda. Monggo, Mas Haikal pertama. Oh, berarti salah. Ghellâ' ngoca' lagu Madura, ya, Nak. Artis la angongo'an. Angongo'an, ya. Dia tuh bânnè Madura, Indonesia. Ya, MC-na salah. Ma' bâdâ MC salah. Arè bânnè Sudawirat. Sènga Sudawirat nge-MC, ya, usah. Anèka kaulâ palèng dâjâna neng è syuting. Dhâddhi ambu ngerset kalo'an sakonè'. Masya Allah. Iyâ. Kak Wasis. Kudu bânnya' asokkor, tuh, ya. Èngghi, asokkor, Pak, bânnya'. Oh, iyâ. Kalo'an sedikit. Syutingan sè ta' mèlo. Dâ' enna' anu, Kak. Alhamdulillah, para rabu. Kami pada kesempatan saat ini diberi waktu, diberi ruang untuk menghibur seluruh masyarakat Desa Kolpo, Kecamatan Batang-Batang. Tentunya tadi malam sudah ada Al Bustan. Betul. Semoga bersama kami Anda dapat terhibur. Apabila tidak terhibur, kami terhibur sendiri. Taman Alam Jiwa. Penuh bunga. Rasa sukacita menggelora. Saat tersentuh cinta, dilanda asmara, manis penuh pesona, gulali dunia. Kak Wasis. Iyâ, Lè'. Dâ' sadhâjâ pèsan jhâ' ghâl dhuli palèman ta' èngghi. Èngghi. Karena ghi' pentana WC-na monggo. Tèmanga, bânnè pentana WC. Iyâ, maksudnya tèmangana mangantan. Kita kasih tipis-tipis dulu ya. Ya. Alakso iki lo. Permata. Ustaz Rahman, Dukmona. Ngèrèng kator. Gul-gula li dunia, manisnya merasuk ke dalam jiwa. Meronai rasa, berselera sukma bergairah. Gembira, bahagia, semua nampak indah. Aduhai manisnya gul manis, gula-gula di dunia, manis tiada tara. Matur sembah nuwun, Mas Sugiono. Kak Rahman. Matur sakalangkong, Mas Sugiono. Gul-gula li dunia, manisnya merasuk ke dalam jiwa. Meronai rasa, berselera sukma bergairah. Bapak Nuruddin. Gembira, bahagia, semua nampak indah. Aduhai manisnya Bapak Nufri, matur sakalangkong. Gula-gula li dunia. Bapak Isma Marjoso, matur sakalangkong jhughân Bapak Nuruddin. Matur sakalangkong Bapak Ju. Mas Heri. Bapak Jupri. Ya, engko' padâ enna', Bu Saidi. Mas Heri. Bapak Isma Marjoso kator. Gul-gula li dunia, manisnya merasuk ke dalam jiwa. Meronai rasa, berselera sukma bergairah. Gembira, bahagia, semua nampak indah. Aduhai manisnya, aduh manis, gula-gula di dunia, manis tiada tara. Matur sembah nuwun keluarga besar sebelahnya, Bapak Isam Arjoso. Satu putaran kembali, satu asis. Jhughân kator Mas Heri, terima kasih. Bapak Nuruddin, jhughân Bapak Huzaidi, Bapak Su. Gul-gula di dunia, manisnya Matur sembah nuwun, Mas Sugiono. Dalam jiwa. Meronai rasa, berselera sukma bergairah. Matur suwun, Mas Bujang, Mas Heri. Bahagia, semua nampak indah. Aduhai manisnya, aduh manis. Gula-gula di dunia, manis tiada tara. La, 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 la. Mas Rahmat Gumuna, matur sakalangkong. La, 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 la. Gula di dunia. Oke, matur sembah nuwun, kita tunda dulu hiburannya, ya, karena manten berdua sudah siap untuk kita timang. Yang ini sadhâjâ tarètan para tamu hadir undangan, jhughân sadhâjâ para rabu seppo anom, keluarga besar pisan. Yang ini bhâdhân kaulâ sarengan kaangghuy ngabidhi tarèka saterrossèpon arepaghi tèmangan dâri Mbak Faikotul Mutmainnah sareng Muhammad Rasuli. Kalabân sèttong iringan musik Keraton Songennep Madura lumampahèpon. Gebyar! Spektakuler, Pesta Pernikahan Faiqatul Mutmainnah bersama Muhammad Rasul di kawasan Dusun Kalobang, Desa Kolpong, Kecamatan Batang-Batang. Lagi-lagi bersama kami, organisasi bergengsi, Majelis Pemuda. Bersalawat New Al Aqsa, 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 Aqsa. Ketika di langit tinggi Nusantara bersemayam, hamparan awan tak bertepi memeluk nirwana. Sang surya membakar cakrawala, lalu tenggelam dalam pelukan senja di ufuk barat sana. Bumantara menjadi saksi bisu bahwa keabadian dimakan waktu. Seiring dengan unjaian yang patut kami sampaikan, selain rasa dan ucapan terima kasih untuk sohibul hajah tuan rumah yang terhormat Bapak Ismam Arjoso bersama Yang Mulia Ibu Siti Rinawati. Wati, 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 Wati. Berkemah dan menggelegar di bumi kawasan Kolpong, Batang-Batang. Langkah demi langkah telah kami tempuh. Aksara hidup kembali kami rayu. Biarkan sejuta rintangan dan tantangan membentang di depan sana. Semua itu tidak akan pernah mampu menggetarkan jiwa kami. Sekalipun nyawa taruhannya, kami akan tetap melangkah menatap hari yang pasti, karena kami masih di Paprakarsa Esuk. Yang Mulia Mas Kades Muda, Haji Muhammad Harno hadir dari kawasan yang penuh dengan nuansa estetika, keindahan alam yang sangat luar biasa. Kami hadir dari sebengkah batuan besar di ujung bumi Nusantara ini, di kawasan Dusun Bulu Timur, Desa Batu Putih Daya, Kecamatan Batu Putih. Kami hadir dari kota yang sangat luar biasa, kota tetesan surga, menjelma jadi hamparan rupa. Ai alam, kota yang berada di daerah otonomi Bumi Sumekar, bumi yang asri, kaya akan keanekaragaman hayati. Ai alam, daerah otonomi Regensi Songennep Madura, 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 Madura. Mas Wanda. Sadhâjâ rombongan keluarga besar Wisan, dâ' ghellâ' kaangghuy sami-sami ngabidi acara kèmangan. Berbagai pendukung acara pada kesempatan saat ini turut serta memberikan acara pesta pernikahan dari Mbak Faikotul Mutmainnah Muhammad Rasuli. Di antaranya ada Madura Indah Islam Pelaminan Agung di bawah pimpinan Yang Mulia Yai Hajah Eli. Budaya dan Informasi. Di bawah pimpinan Yang Mulia Mas Zuhdi Rilis yang hadir di kawasan Desa Batu Putih Lok, Kecamatan Batu Putih. Tidak lupa juga, kemeriahan acara kesempatan saat ini turut dimeriahkan profesional sound system kebanggaan Desa Aing Merak, Kecamatan Batu Putih, di bawah pimpinan Yang Mulia Mas Kades Asnawi. Di bawah kendali sang dongeng handal Mas Wanto si Tangan Dewa. Itulah dia profesional sound system. Audio Permata. Mata, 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 mata. Kidung Senandung Rindu Sedang Bergemuruh. Lantang berdendang dengan syahdu. Di situlah syair-syair bersajak berkarya. Memenuhi alunan-alunan religi dari Sang Maha Kuasa. Maka dari itu, terimalah persembahan dari kami. Dan satu lagi panji kebesaran kami adalah Sè Matarèsna. Senandung Karya. Karya, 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 karya. Sadhâjâ para rabu sepuh anom sè sami-sami molja tor jhughân-parjhughân. Nyo'on idhi bhâdhân kaulâ sasarengan kaangghuy ngabidhi acara tèma'an ka'dinto dhâri Bapa' Ikotul Mutmainnah asareng Mas Muhammad Rasuli. Lè' Osno. Èngghi, Ka' Wasis. Dâ' emma'an arèya sè ghellâ' ajhâjhârân akalambhi potè, ma' cora' tadâ'. È dimma sè akalambhi potè bân sadhâjâ bhisan sè dhâri ghellâ'ân? Jhâ' buru! Èrèken napa nèka? Ma' mancèng malolo bhândhângan jârèya. Kator sadhâjâ para rabu. Samponna ampon arosareng bhâdhân kaulâ, sè molja Bapa' Ismam Arjoso asareng Ibu Rinawati, jhughân Bapa' Zaini asareng Ibu Susmiati, patot karana bhâdhân kaulâ sasarengan bhâdhi ngabidhi acara tèma'an bersama Permata Pro Audio Ramayana Shooting Madura Indah Istana Pelaminan Agung. Monggo. Ollè locèr bhândhângan jârèya. Anyar kok, èdingan. Shalalalalala. Kator dâ' sè molja keluarga besar dhâri Bapa' Ismam Arjoso, Ibu Siti Rinawati, jhughân keluarga besar Bapa' Zaini, Ibu Susmiati. Ngèrèng kator. Salaman kator jhughân mantan karja Bapa' Samsuni. Mator sakalangkong. Mator sembah nuwun. Duhai senangnya pengantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding, bersenda gurau. Duhai senangnya pengantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding, bersenda gurau. Bu Apel. Dan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya. Ari. Jadi pengantin baru. Aduhai senangnya pengantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding bersenda gurau. Aduhai senangnya pengantin baru. Ustaz Sumarto. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Aduhai senangnya menjadi pengantin baru. Mator sakalangkong keluarga besar sè bâlâjâ jhughân bhisan sè dhâri Bula'an Tanggi. Mator sembah nuwun teman-teman kru handalnya Permata, terima kasih. Mantap. Kak Heri. Cak Wanto. Mas Heri juga. Oh, Moteng. Udah dari Jakarta, Mas Moteng nih. Mas Alum Bali juga. Mator sakalangkong. Kak Tolae. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Agar kelak kau hidup bahagia. Mas Arif Bakri, rukun, damai, aman dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya pengantin baru. Duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya Mator sakalangkong. Menjadi pengantin baru. Mas Hasim, Kak Hasim, salon naga kere Kak Hasim di atas. Mator sakalangkong. FM sadhâjâ bâktèrina tadâ' tongkana. Mator sakalangkong sè molja Bapak Saini. Di saat kau berbulan madu, tinggalkanlah masa remajamu. Di saat kau berbulan Mator sakalangkong keluarga besar sè dhâri Bula'an. Mator sembah nuwun. Tinggalkanlah masa remajamu. Agar kelak kau hidup bahagia, rukun, damai, aman dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya. Atur sakalangkong. Duduk bersanding bersama. Duhai senangnya pengantin baru. Atur sakalangkong. Duduk bersanding bersama. Atur nuwun Mas Agus, matur sakalangkong. Matur sakalangkong Mas Agus. Dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Matur sakalangkong Mas Agus yang setia. Matur sakalangkong, Bang. Matur sembah nuwun Mas Ari Zuhairi, bulâ'ân. Matur sakalangkong Mas Toan. Mas Faizon Alwar. Sè mèra coba. Faizon Alwar. Mas Toan. Matur suwun Mas Ari Zuhairi. Matur sembah nuwun. Bapak Ismam, Ibu Rinawati cè' sennengnga. Sakalangkong dumun babarengnga. Bânnya' ongghu la-bhâlâna. Bapak Ismam Mas Mustafa, matur sakalangkong. Di sana. Matur sakalangkong tan-tarètan paparèngan. Moghâ-moghâ èghântèya sè langkong samporna. Ya Rasulullah, salamun alaik. Bapaknya Kaila, matur sembah nuwun. Mas Faisal Anwar. Aduh, patah ya, Ji, rotal alami. Ya Uhailal Judi wal Karam. Mas Agus kembali. Jhughân bapaknya Kaila, matur sakalangkong. Jhughân Mas Faisal Anwar, Mas Agus. Matur sembah nuwun untuk rèng sepuh kaulâ di daerah Kolpo. Bapak Saini nèka pisan. Pisan. Matur sakalangkong. Nyonya Sus. Nyonya Sus, matur sembah nuwun. Mandhâr moghâ sè kaduwâ ana' potona. Mas Alum Bali. Mas Toba Bisri. Ngèrèm pangèstona. Bâdâ Nyonya Sus nèka asmana. Kak Big Bos Bali. Matur sakalangkong dhu paparèngan. Dhu Nyonya Sus sapa tè kalongghuwânna. Mas Abi. Nyonya Sus, Mas Heri, adhu dâ' emma. Ya Rasulullah, salamun alaik. Mas Bisri. Ya Rabbi, ya Syekh, wa daraji. Atbata yadi, yadi, rotal alamin. Ya Uhailal Judi wal Karami. Matur sakalangkong ka Ustaz Sri Bulâ'ân. Bânnya' ongghu la-bhâlâna. Matur sembah nuwun. Bapak Ismam Arjoso. Bapak Zaini. Nyonya Istik juga selamat bergabung. Matur sembah nuwun. Mas Wiwi juga hadir. Sabâ' laju songko' kana' kèrèmanna. Bânnya' Mon la-bâlâna. Bapak Isma. Alakso, dukungan. Vokalis ya, Pak Boy. Ah, bisa aja, Pak. Mas Faisal Anwar, kanggo ngèrèm pèssèna. Oh, ya, alhamdulillah. Bapak Mastur. Juga. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ampon, ampon, ampon. Arè mangkèn bânnya' tarètanna. Oleh sebab mangkèn dari Dari bisa. Alhamdulillah wa syukurillah, wala haula wala quwwata illa billah. Sakalangkong tan-tarètan la-bâlâ paparengnga. Sakalangkong atas sadhâjâ pangèstona. Assalamualaikum. Salamun alaikum. Matur suwun, Pak Haji. Ya Rabbi, ya Syekh. Mas Sofi. Al-Fatihah ya Jiratal Alamin. Ya Ugailal Judi wal Karami. Matur suwun, Bapak Zaini. Ya, Pak Ismam Arjoso kana. Pak Zaini rèya, Lè'. Matur sakalangkong. Mas Novi. Jhughân Bapak Apel. Matur sembah nuwun. Èrejjheng laju tuan rumana. Dhâri bhungana, dhâri sennengnga, èpatoron bânnya' ongghu. Apa kaila? Matur suwun. Mas Mustafa nèka ngèrèm pangèstona. Matur sakalangkong. Jhughân Kak Jukrem bânnya' ongghu. Pak Suzaidi. Mas Suzaidi ngèrèm pèssèna. Kak Faisal Anwar ta' katèngal. Tarètan kolpo bânnya' ongghu paparengnga. Mas Fuzaidi arowa bân ca-kancana. Sakalangkong la-bâlâ dhu pangèstona. Luar biasa. Pak Sahwan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi, ya Syekh, wa Taraji. Matur suwun. Al-Fatihah ya Jiratal Alamin. Ya Ugailal Jud. Matur sakalangkong. Asik, Mas Ahwan, Mas Husaini. Matur sembah nuwun. He, he, ah. Matur sakalangkong, Bapak Sahwan. Matur sakalangkong. Big Boss Bali nèka ngèrèm pèssèna. Dukungan pèssèna. Bân Kak Jukrem gak tolak itu Mas Mustafa. Ahai! Mandhâr dhâddhiyâ dhikana sè kaduwâna. Iyâ, iyâ. Matur sakalangkong. Dhâddhi judhu pastè odi' è dhunnya. Bânnya' ongghu dhu paparèngnga. Edo, jhâ' sella', yo. Tarètan dhâri Kolpo cè' samangat. Pak Abel Nur Iksan nèka. Adhu, Mas Husaini, Bapak Sahwan ta' bu-ambu ngèrèman. Sakalangkong lep-lepan. Oh, ada Pak Sahwan, Pak Abel Nur Iksan, enggak. Ya Rasulullah, salamun alaik. Asa sini. Ya Rabbi, ya Syekh. Asa ini matur sakalangkong. Sakè' tengnga la Kak Husaini. Al-Fatihah ya Jiratal Alamin. Matur suwun Bapak Zaini sè dhâri Bula'an. Wal Karami. Sè, ya. Bu Zaini. Sènga' tatendhâng ka sè bâbâ. lonca'an la kan. Mas Sofi mator sakalangkong. Arèya jhârâghân Jakartaan buru dâteng. Ma' dâteng ghi. Dari bulan rempak nih kawadina. Ma' dâteng cara jârèya, Pak Nabu Saidi. Alora, Kadis Nentras. Alora, Kadis Nentras. Mas Busaidi, bânnya' ongghu pèssèna. Ngèrèm bân Pak Sahwan, padâ roton sè kaduwâna. Ana' bân rèng towa Pak Sahwan, dhu cè' rokonna. Dâ' enna' Cak Usi, arèya dhu tarètanna. Mas Pepeng projek aberri' pèssèna. Madura Indah kowadi lebur. Busaidi bân Pak Sahwan, ya. Anika adu arowa atowana rumana. Mator sakalangkong Ibu Rinawati paparèngnga. Ya Rasulullah, salamun. Ator sepaduan Ibu Rinawati. Ya Rafiq. Ibu Susmiati, ta' kali. Aduh, pataya ji, aji, Bu Apel mator sakalangkong. Ya ulailal judi wal karami. Bu Zaini buru dâteng dari Jakarta, mau jari-jari ya, kana. Perak. Bu Apel la katinggalan, mator sakalangkong. Irawan bâdâ è lao' kan, kana. Bâdâ-bâdâ. Mas Irawan bâdâ rèya. Pak Apel Sahari. Buru dâteng arèya Bu Apel, Pak Apel kennal yosno. Ibu Apel. Duh, duh, duh. Mas Busaidi. Ambo' ghânèka Busaidi. Nèka Ka' Irawan ngèrèm pèssè. Nyonya Sofi. Mator sakalangkong. Mas Heri. Bânnya' ongghu dhu pangèstona. Nèka Mas Irawan, Mas Mustafa dhu cè' bhungana. Kawajihan, mator sakalangkong. Nyonya Sofi. Mator sakalangkong juga Nyonya Mas Heri. Pak Sahwan rowa arèng seppo kaulâ. Memang betul Al-Aqsa. Arè mangkèn jhughân nyambung pangèstona. Pak Apel Nur Iksan. Rowa nèng Sofi, adhu marè ngèrèm pèssèna. Waduh, binèna Kak Heri polè. Sakalangkong atas dhu paparèngnga Kak Busaidi. Rasulullah, salamun alaik. Salamun alaik. Ya Rabbi, asyadi wa tarahum. Abu Apel Asnawa. Abu Mataya ji, aji rotal alamin. Asnawan. Ya ulailal judi wal karami. Mator sakalangkong Mas Irawan jhughân Sedi Hai. Cak Usi marè ngèrèm. Dimma bâdâ Cak Usi tadi? Anèka Cak Usi bâdâ di dâjâ. Asrasi di Makarun. Ustaz Arman Gumuna. Dimma. Ih, obu' nalè buna molèt ya. Molèt ini ya. Bu Apel. Matur suwun. Aoro. Mas Hendri juga tadi gitu. Mas Arman dari Kungmuna. Ta' katinggalan Ibu Asnawa nèka asmana. Ampon ngèrèm sampèyan dhu pangèstona. Bâdâ Nyonya Sofi ngèrèm dhu paparèngnga. Mas Irawan rowa ngèrèm pèssè. Irawan bân Busaidi bâdâ tas mangkuk. Sakalangkong Mas Basri paparèngnga. Nèka binèna Kak Heri Sofi. Dimma Mas Arman Gumuna. Tadâ' dâpa' Lè' Hosno duka kaulâna. Ya Rasulullah, salamun alaik. Usi bân Nyonya nangèr. Matur Jârèya Busaidi dari Bude. Sakalangkong keluarga besar sebelah jajaran keluarga besar pisan. Bapak Abel juga, mator sakalangkong Pak Abel. Bapak Abel Saheri. Ih, Pak Sahwan. Ghânèka Mbak Aki Usi bân Bu Saidi. Apolong bân Arman Gumona jârèya. Dari Jakarta, Bu Saidi molaè sehat, kana'? Iyâ, Pak. Pak Abel Saheri bân Pak Sahwan ngèrèm pèssèna. Ngèrèm pèssèna bânnya'. Mator sakalangkong Mas Arman Gumona. Cak Usi, si tangan nyar, kembali juga Mas Bu Saidi. Sakalangkong alom bâli paparengnga. Bânnya' ongghu Ibu Asna, waduh pangèstona. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ibu Abel Asna. Ya Uhailal Judi. Matur sembah nuwun. Capo' Pak Sahwan, bâdâ Usi, bâdâ Bu Saidi, bâdâ Mas Arman arè, aduh, la lepo, lepo. Apolong. Sembah nuwun sè seppo. Ngèrèm eppa'na, yo. Duh, padâ ngèrèm Pak Sahwan. Heeh. Ustaz Rahman Gumona. Rèng towa bân ana' ma' jhâ' rokonna. Bapa' Sahwan nèka ngèrèm labân ana'na. Anyo'ona Pak Sahwan dhu pandu'ana. Mantan sè duwâ' dhâddhi jhudhu pastèna. Dâggi' malem lè' osno dumun bân Gumona topo tèlao. Areng-sareng lagghuna Al-Aqsa sè matarèsna. Lagghuna matarèsna. Samoghâ padâ bârâsalamet sadhâjâna. Mas Zukri, Lè' Fauzi, Mas Husaidi asmana. Ya Rasulullah. Mator sakalangkong. Ya Rabbi aja. Riwataraji. Adu fataya ji aji rotal alami. Matur suwun, Cak Usi. Ya Uhailal Ju. Matur suwun, Big Boss Bali, Bali, Bali. Anèka jhârâghân sè dâri Bali. Big Boss Bali, ya. Matur sembah nuwun. Mas Alun, Bali. Matur sakalangkong, Mas Rede. Big Boss Jakarta, ada yang namanya Jakarta, Lè'. Mas Busaidi juga Mas Ridi. Mas Alun Bali ngèrèm pèssèna. Nèka Busaidi ampon ngèrèm dhu pangèstona. Sakalangkong lè-bâlâ Mas Alun. Cak Mas Ridi. Ghânèka Alun Bali. Dhu jhârâghânna. Mas Alun Big Boss Bali dhu jhâ-lojhâna. Betul. Sakalangkong atas paparèngnga. Cak Mas Ridi rowa Big Boss Jakarta anna. Rahwana. Arè mangkèn along-polong bân tuan rumana. Ya Rasulullah, salamun alaika. Ya Rabbi, asa. Mator sakalangkong. Adu pataya ji aji rotan alami. Mas Wiwi, Big Boss Bula'an jârèya. Ya Uhailal Ju. Ya Mas Wiwi. Mator sakalangkong. Masih bersama Ramayana juga Permata Audio. Eh, Rosi kantana, ya. Duh. Mas Rosi. Anyar bâdâ namanya. Iya, coba cari malih. Iya. Masih tak ngabes. Mas Wi, Big Boss Bulan. Apa? Eh, Pak Beli, kalangkong Kak Wiwi. Dengan Mas Alung, Big Boss Bali, tak tinggal Mas Arman Gumona. Cak Mas Ridi, Bos Box Jakarta, ha? Hah? Iya, dâggi', ah. Mator sakalangkong. Nanti sesuai informasi jam 2, Kak Wasis. Jam 2. Tantepon jam 2 ada ceramah ya. Bisa ditarètan neng ghellâ' ragep sadhâjâna. Jhughânan dhâri bhâdhân kaulâ sasarengan karena timbangan ampon kalastarian dhâri Ananda Faikotul Mutmainnah sareng Muhammad Rasuli. Berdoa dhâri bhâdhân kaulâ samoga dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Ya rabbal alamin. Mak ngetek Rosi Mahesa jadi kana. Kator dhâri bhâdhân kaulâ, mator sakalangkong sadhâjâ paparengngèpon jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan. Kembali di season kedua bersama Ramayana tor jhughân Permata Audio Madura Indah. Sumassalamualaikum.